Šukar rat, pakivale dikhutne, akava i tani emisija Panel TV debata, kote so kerela ko jekh phravdo prostor, da tano ko Junior restoranti, but ov sasto dži ko o Rezoga so mukhlja amenge o prostor. Možda prvo fori, asavki interesno TV interaktivno debate publikaja, kote so ka ovel so debatno pravilja, odova tano sekoja pučibe ili sesija ka ovel po 3 dakike o panelistja te diskutirinen, palo odova ka ovel i prostori publikake, pa džaja ko javer 1 minuti so, ako nekoj pučela tari publika e panelistene, ema agjaar pandž pučiba phanlo baši i referendum 2018-to, ama ka čhiva akcenti ko romano pučiba, hem ki Makedonija, hem EU integracija. Panelistija mange sar so dikhlen ko nastanija da, tano Edis Hasan, romano politikologo, palo odova o Albert Memeti, projekt menadžeri ko Romalitiko, pali ekonomija, hem o Dizija ko šerutno tari komuna Šuto Orizari, o Kurto Duduš Kuco. Šukar alen ko jekh, asavko jekh paneli, panel diskusija kote ka ovel so debatna pravilja, angleder više džanena sar soj, sarine ka ovel amen po 3 dakike ili 3 minutja te kera lafi ko teme save so, prašanja save so angleder više džanena len, hem palo odova ka mukha prostori e publikake. Pa te dža jekhe prvo prašanje, adava ka puča e Dizijakere šerutne tari komuna Šuto Orizari, o Kurto Duduš, o stavi taro referendum 2018-to, bašo phanlo lafi e Garcijaja, o predizvikja, slabe taj jaka strane e phanle lafeske, taj so isi pridobivke e Romen ko akava pučiba. Znači, akala tani jekh prvo sesija, kote so sarine, so trin panelistja ka ovel len po 3 minutja te keren lafi, palo odova ka mukha prostori e publikake. Bujrum, Dizija ko šerutno. Šukar rat sa e dikhutnenge, šukar rat sa e prisutnenge, akate panel diskusija, ka osvrnina amen ko prašanje. Znači, jasno amenge deka akaja i tani istorisko šansa amare državake Makedonija te khuva ki evropenko NATO. 27 berš siem samostojno država, prvo puti 91. sine amen asavki slično istorisko šansa koga formiringjem i država. Akaja amenge dujto šansa, kote so amen sarine trebela te ova delo taro jekh baro semejstvo, adava i tano i Evropska Unija hem o NATO. So ka anel amenge pridobivke e Romenge, džanaja deka amen o Roma, opšto poznato amenge deka amen o Roma streminaja sarine ki Evropa. Opšto poznato isto agjaar deka poviše taro ekvaš Roma so živinena ki Makedonija, isi len familija avrijal ki Evropa. Džanaja o benefitija tari Evropa, džanaja sar funkcionirinena lengere evropska sistemija povrzime so obrazovanie, zdravstvo, vrabotuvanje, domuvanje. Em amen siem svesna, ko amen sa Roma khuvgjem ki Evropa, deka sa adava ka ovel amende akate ki Makedonija. Znači, i Makedonija ka ovel delo tari Evropa. Znači, anaja i Evropa ki Makedonija. Na džala i Makedonija ki Evropa, nego anaja la akate ki Makedonija. Em sa akala pridobivke ka dobinel len i Makedonija da sar država. Ko delo taro adava so ka gubinel, em so ka dobinel i Makedonija akale dogovorea. Me mislinava deka osven i dodavka anav Severna, realno ništo na gubinela. Džandor deka ačhola o identiteti makedonsko, o jazik makedonsko, adava i glavno bitno. Znači, za megjunarodno upotreba, agjaar da amen dži avdive 27 berš sarine FYROM vikinena sine amen, nigde na siem sine naznačime sar Republika Makedonija. Sa amare političarja ili javna ličnostija, koga ka oven len sine konferencije, javna debate, ko megjunarodno faktor, uvek sine anglal bešela FYROM, na bešela sine nikogaš RM. Taka da akana jekh dodavka so ka dodajna, dobinaja adaleske but. Dobinaja te ova ekonomsko stabilno država, adalea so ka khuva ko NATO, dobinaja sigurna granice, garantirime granice, znači, o pridobivke i tane ogromna. Amen o Roma siem svesna bašo adava. Fino akala panel diskusije te kera len bašo isi amen narodo so nae informirime so značinela o referendum. So i o referendum, ka vakerav tumenge primer, amen siem akana postojano ko teren, hem normalno phiraja, delinaja flajera, adava amenge amari agenda, vrata do vrata. Hem but narodo pučena ma Soj akana akava kuco, trebela li palem te glasina tuke, so normalno objasninea lenge, te džanen soj i buti, so ka ovel dokolku amen iklovaja nedela, so ka ovel dokolku glasinaja za o referendum te nakhel. But i amenge bitno, taka da na gubinela i Makedonija ništo, kova ka le te merine ko kantari so ka gubinel ili so ka dobinel, dobinela but poviše taro adava so. Baš o Roma ko akava prašanje, kobor so Roma dobinena e referendume? Isi jekh, sar potreba kate ko. Pa me mislinava deka vakergjum tuke ko prvo adava, soske adava manda najviše interesno, ama so o Roma ka dobinena, da, da. Znači, zamislin akana amen isi amen, primer, industrijsko zona, ama lesna industrija upre ki Šutka. Nijekh investitor na avela, soske najbaro krivco adaleske, adava so siem panda avrijal tari Evropska unija. Panda na mangena o investitorija te aven, te investirinen ki jekh nesigurno država. Amen siem panda nesigurno država. Znači, amen sine amen 11 berš totalitarizam. Amen namerno 11 berš nekoj kergja amen agjaar, za da te šaj ola te keren peske pe lična interesija te zadovolinen. Ja. Dela ma sar signali deka o 3 minuti arakhle. Albert, isto prašanje? Prvo, sasto so čhinavgjan ma mavzis, me katari periferija, hari katari Tetovo te avav te ovel man jekh mogućnost, šansa te kerav lafi. Ma čusin tu agjaar, sepak Roma si agjaar. Debata. Pa man sine khalica jekh porazlično stav. Soske? Če amen katari 91-va, na, kana sine so prvo referendum, o Roma dine pokažide lojalnost ki kakaja država but. Znači, pokažide kodaja lojalnost. E akana kana dikhasa i maškarutni politika, andrali politika, mora te afajas ki sine sas nestabilno. Soske, soske o pučibe okolen manušenca so sine sas o etnička zaednica, nane sas rešime, a? Prvo buti. I dujto buti, sine sas si avrijaldan amari politika, sine sas palem nesigurno, a? Sine sas amen problemija e Bugarijasa, e Grcijasa, pa sine sas amen embargo. Ema kana katar, phenava tuke kaka moro stavi sar makedonsko građanin, a? Vakera si pozitivno, so jekh hari ka rešinel pe i situacija, ka definirisel pe so si o identitet. Sar so vakera, znači, o identitet ačhola makedonsko. Znači, edinstveno promena so kerela pes ko celo dogovor, te čitila sa, si ključno so čhila pe si geografska odrednica, em si kaj primesja akana o alav kataro institucije so valjazela te menizel pes, koda but čувствително si ki okola zaednice, na? Amende me na dikha ki si but bari čувствителност, ema amen sijam za podrška, ama kana irina sa amen so dobila sa amen o Roma, e togaš sijum harica skeptično. Soske, soske sine sas amen primeri amen ki Romanija, ki Bugarija, amen džam ki Evropska unija, ama o Roma katri Bugarija i Romanija na dobinde but. E akana amen celo procesi so valjazela te ovel ki Makedonija mora te dikhas le but kritički, em te keras pritisok ki svako čekori. Soske ki te šaj o Roma te ovel len benefit. Amen kerama si politiko, znači, ne sas amen jekh pučibe, dali o manuša so ka glasinen štide o referendum, ne? Isto sar so sine sas anglal koda jekh gadžikani anketa, em amen isto amare rezultate sine si o manuša delumno čitide o dogovor, a? Pomegju, em na džanena baš soske, a? E kataro statistike sa amenge nikicilo ki 60, dži ko 65 procentija kataro Roma ka podržizen o referendum. E akana ačhola me palem ka kera, mora amen te ova svesna ki o benefitija, si bare benefitija, sar ekonomski, sar zdravstveno, sar domuvanje, ki ka oven. Ama amen mora te nabljudiza celo proces, te ovel, te dikhas sar kadala benefitija o Roma te uživizen. Agjaar. Edis, isto prašanje? Palo bašo referendum 2018. Pa dobro, pa mangava te diskutirina prvo bašo referendum, o referendum tano jekh najbaro demokratsko čini, čini kolea so mangela pe te del pe e građanenge adava dive jekh vlast, hem jekh slika te šaj ola te vakeren soj pumaro mislenje bašo o dogovor. O referendum mislinava deka tano sar oblik specifično nekaske, koj so našti te svatinel koja tani i zrelost akale demokratijake. Mo mislenje tano deka o referendum ka del jasno slika deka vkupno celo sistemi ki država, hem vključuvajke e narodo ki država, ka sikljol pe deka adava i tano jekh oblik kova so nane potreba te diskutirinel pe, mislinava, sa ake o Roma Litiko da panda disave javera rejting agencije so kerena, o referendum tano ednostavno ki asavki faza so 90 možda procenti ka uspejnel. O referendum tano jekh buti so ednostavno ka sikavel samo o pridobivke, deka but važno deka o gragjanja tane zrela, hem deka i Makedonija te sikavel ki megjunarodno zaednica da, deka o gragjanja tane zrela, hem ednostavno o Makedoncija, o Roma, sa o nacionalnostija mangena te kerena kava čekor, te šaj te sikaven jekh političko pred se zrelo. A ako keraja lafi bašo dogovor, o dogovor tano dvostrano pomegju Republika Grcija i Republika Makedonija, le nae le slaba strane, hem te vakera možda samo leske šukar strane, so adava dogovor pozdravimo i tano aklamaciski taro sa o politička sile. Celo megjunarodno zaednica, vključuvajke hem i američka administracija, i video poraka taro Makron, sine previše o posledno 10 dive ki Makedonija prisutna svetska lidera, kola so ednostavno ni diplomatski maderenca više otvoreno vakerena deka akava dogovor tano ednostavno dogovor kova so akale državake nudinela jekh nevi perspektiva. Dogovor kova so dela jekh nevi energija ki država, jekh entuzijazam, nešto so dži akana na desingja pe. Inače, mo mislenje tano deka o pridobivke akate nae tane ni e gadžengere, ni e Romengere, ni e Korengere. Akala i tane zaednička pridobivke, pridobivke e državakere hem sa e nacionalnostongere so živinena ki Republika Makedonija. Agjaar, isi tu panda nekor dakika, ki rano ko odova, so mislinea bašo Roma, soske sarine vakergje nešto kobor o Roma e referendumea dobinena, gubinena, i agjaar. Pa, znači, o Roma treba te sikaven masovno pumari političko zrelost, te šaj te dikhel pe deka o Roma tane isto agjaar politička zrela, hem seriozna ko akava prašanje. Kozom poviše ikljovena, poviše bajrola amari cena, hem ki megjunarodna zaednica, hem ki država. Pošto o referendum dikhena tumen i o albanska partija, kozom tane konfrontirime maškar peste, kozom isi len različno stavi, animozitet. Ola ednostavno, ked kerela pe lafi i partije kola so i tane opozicija, ednostavno ikljona, hem vakerena baši kampanja, objasnena evroatlantska integracija, objasnena adala procesija, deka so šaj i Šutka pomasovno te iklol, so poviše vredninaja em ki megjunarodna zaednica, em ki država. Agjaar. Znači, akava periodi, vakergjem o stavi baši referendum 2018, akate amencar isto tani publika, pobuter manuša, but sviđinela pe mange so tani, isi amen taro, vaker tuke taro sekoja poli, sekoja poli, džuvli, murš, ama mangu te vakerav taro phure dži koterne, hem taro različno karakterija, taka da i najverojatno i različno politička partija, obično gragjani, hem agjaar. Ako isi nešto nekoj te dopolninol, isi len 5 minute, duj dži ko trin, isi, te vakera, prostor za duj dži ko trin manuša, 5 minute, pa odvojina amen po 1 minuti te šaj te dopolninen o panelistija, palo bašo prvo prašanje. Samo ka zamolinav ako te šaj ponakari, te šaj mikrofoni astare, isi nekoj, ki, dobro, o Trajani, pa posle i Salija. Šaj oresela o mikrofoni džadari? Dobro, okej. Pak, okej, le tu pa, te ova koncizna, precizna, soske nane amen but vreme. Ov sasti, Salija? Ov sasti baši ola tiro vakeriba. Amencar o Trajani, isto popurano aktivisti agjaar, šaj te isi tu nešto diskusija, komentari, prašanje, palo bašo referendum, bujrum. Koga amen akava, kada bar mudela, znači, organizirina amen odobor, i najbari i slabost ko Roma tani, so nane organizirime. Isto phengja, džanela o kolega o Bisi deka o Platon vakerela, organiziran čovek je kvalitetan čovek. Znači, amen neorganizirani, izvini. Ali sar so dikhava, kote but terne čhave isi, me dava tut predlog. Te šaj konkretno te ova te mukha prostori, ali Važi, važi. Pa, znači, te keren jekh političko romani elita. Odole. I te šaj te keren. Aj, pokasno si amen leso konkretno prašanje, soske si amen baš nekobor točki. A tano referendum. Oja, na, so na, deka referendum, daja baro pridones amen sar Roma, ulaja amen ki akaja država, akana ka dikha o benefit so ka dobina. But zavisnela posle amenda. Amen sar politička, sar pojedinci ili politička partija, pojedinca sar drugi, znači, bi gelja te saranda džene ko Brisel, ko Skripel. Te pučha amen, znači, mora Rom da te ovel predstavnik. Ajde, da. Ali ono, znači, ko sa institucije, koga ka kerel pe palo referendum, mora amen te veša, te khuva ko suvde, kaj so trebona. Znači, te borina amen amen. Ma te udžara aver džene te borinen pe amen. Ajde. Adava mora te džane. Panda nešto, nekoj te isi, ko akava prašanje, nane? Dobro. Irana amen ko konkretno prašanje, kari Salija, mislina deka sine ko Kuco, ko Alberto. Ajde. Sega pučlja, sar gradonačelnik, save problemencar soočinaja amen momentalno ki komuna Šuto Orizari, hem so ka ovel pošukar dokolku khuven ki Evropska unija. Znači, Salija, ko samoto adava deka džanaja ki Evropska unija, save evropska fondija postojnena. Ko samoto adava deka amen akana keraja ki amari opština buti te formirina time, ko sa o sektorija, te šaj sar lokalna samouprava te iskoristina adala fondija hem nakhen ki Evropa. Me verujnava deka otkako ka khuva ki Evropa, ka phravden amenge sa adala možnostija, ka oven amenge adala fondija pristapna, pošto kova delo tari EU, isi but fondija kote so amen našti aplicirinaja, soske na siem delo tari EU. Akana siem ograničime sredstvoncar, fondencar, hem sa adava ka meninol pe otkako ka khuva ki Evropska unija. Amen siem institucija, lokalna samouprava, edinstvena romani naselba ili opština ko celo sveto, no amenge ka oven phravde možnostija, me ate dikhava amari šansa, sar edinstveno romani opština, te zajaknina hem ekonomski, hem infrastrukturno, hem te sredina adava so i amenge rak rana ko amaro opštestvo, adava socijalno zagrožime familije, ki kalalen, so vakerela pe muslimansko postoljana. Agjaar. Palo odova, ov sasto, valjda, sian zadovolno taro odgovor. Albert? Pa mislinava deka sine soske amen šansa te dikhen o istraživanje, te štidin amari metodologija. Amari metodologija mora prvo te akaja ke kasi internet anketa. Internet anketa ki kerasa la amen katar amari Facebook fan strana. E akana, kana lesa prvo i statističko populacija, a? I statističko populacija si sako ola so si sledbeniko amenge ko Facebook. Em džasa pod pretpostavka, ki kodola manuša so si len pristap dži ko internet, on si pripadnikoj katar kodeja vakerdi sredno klasa. Em i sredno klasa si najbitno kana slučinela pe nesave proces. Soske si bitno, soske oj tani pozrelo, popolitičko educirime, em oj šaj te anel odluke so nane te vlijaizel neko dali, so džana, nane ki ponisko ekonomska situacija, ki šaj kolaj te manipulizel pe tlen. Koda si, znači, deo tari metodologija. E, akana amen mora te akera, znači, ki amaro istraživanje, akana nane statistički reprezentativno, a? Soske nane kerdo ki nivo na celo teritorija, tuku ko kodola manuša so si len pristap dži ko internet, em so si amenge sledbeniko ko Facebook. Agjaar, Edis? Mangava te odgovorinav e prašaneske, e Aneske, znači, šukar adava so napomeninen so dobinen o Roma. Ama akava e, vakergjum ko prethodno de mulo izlaganje. Deka akava nane tano so dobinen o Roma. Akate so dobinela i država hem lakere građani. Šukar i tano amen počesto, ko javera da odnosija, ake sikljam taro izbora, so dobinela o Roma so dobinena. Šukari te ovel amenge adava prioritet. Ali ko akava momenti, mo mislenje tano deka amen našti te agjaar te dogovorina amen, agjaar te diskutirina, so dobinena o Roma. Akana dobinena i država. A so dobinena i država? I država od 2002, džanea, 2003 isi la kandidatski status, od avdive počmingja načelno oficijalno o skrining, o pregovaranje so Evropska unija, ka dobinel nevoja, ka dobinel legitimiteti tari Evropska unija, hem ka dobinel jekh nevi energija, nevi idnina i država. Agjaar. Hem sa o građanja kola so živinena ki država. Oven saste, baši i prvo sesija, mislinava deka iscrpingjem nešto odgovorija i šaj te oven realno pohrabra i ko prašanja, isi tumen 5 minutija, pučen, soske akava tani interaktivno zaedno i publikaja da amen da sar panelisti, u stvari panelisti hem sar amen voditeli. Hem džaja ki dujto seansa, isto 3 minutija sarine ka ovel len. Prvo ka počinel o Alberti, posle džaja ko Edisi, pa ko Kuco, ko prašanje, aktuelno političko klima, ekonomija, biznis, liderstvo, kapaciteti baši rešibe integracija Romengiri ki Makedonija taj EU. Albert? Sigurno, but pučiba ki jekh. Ko 3 minuta šest ko sine ale. Pa, ajde te probina, a? Prvo, znači, sa isi amari aktuelno politička klima. Me panda sa so menisajne o buča ki Makedonija, sa so isi amen nevi vlast, mora te vakerav ki isi političko volja. A? Ki isi političko volja, ki sa dži akana o političarja so nikicile, na, akana o premieri, o ministeri so nikicile, sa olen mangla te den jekh podrška ađar amaro romano pučiba, te kerel pe. Ama trašava ki kodoja pučiba džala sa ki deklarativno izjava. Soske realno, but harica, znači, ki kaka periodi šaj but sijam kritički nastroime, ki ko periodi jekhe beršeskoro sa šaj te kerel pes, soske džanasa so sine sas da dešbe, ama palem dikhava ki o romano pučibe ničola harica katari agenda. Ha? Koda si mange soske vakerava, soske dikhen akana. Znači, o Albancoj, dži akana, dobizna sa. Palo referendum, em koda posledno pučibe so sine ađal lengiri čhib, ka dobizen. Na? Akana mora te dikhas amen so dobizas ki kaka kolač. Em sar amen ki te nametnizas amare interesija te oven poučesnik ki agenda e Makedonijake. Soske amen but nasočizas amen ki nadvorešno politika, na? Ajde dikhas akana već ovna nesave reforme ki država. Te dikhas sar ka ovel koda odraz ki amari zaednica. E, akana i ekonomija, akana kerasa lafi, amen mora te zaključizas i ekonomija, sar so počnisde o pregovori i nadvorešno politiko, investicije zgolemisajne ani Makedonija. Dali katar kodola investicije ale ki ko romane mahale, panda koda nane amen rezultat. A? Šaj si podobruvanje, ama mora ki te džal pe so zabrzano tempo. Ki te osetizol pe. Ađal amaro liderstvo mora te vakerav ki amen panda dejstvuizasa raslojime, na? Panda sijam podelena po bilo save osnove. Em jekhar mora ki te čhas koda zaključok te čhas amenge, ki amen jekh bi avereskoro našti te uspizas po angla. Bez razlika, znači, mora te sičas o primer katar o Albanci. Kibor te oven podelime, kibor te oven, na džana, znači, o partije, znači, kana avla o pučibe Romengoro, sa oven si složno. Amen mora te sledizas lengoro primer. Koda si moro stavi, dali si amen kapaciteti te rešizas i integracija e Romengiri, pa si amen, amen makari da sa amen kapaciteti, ama mora te las o buča ki amare vasta. Agjaar. Isi tu panda nešto te vakere, ako na, dobro, Edis, džaja palo akava dujto prašanje, hari konfuzno tano, ama čhigelme ko jekh, adava tano aktuelno politička klima, ekonomija, biznis, liderstvo, kapaciteti baši rešibe integracija Romengiri ki Makedonija. Ko jekh. Dokolku dozvolingjan akava prašanje, šaj te odgovorina le ko duj puti, znači prvo ka dozvolini te vakerav deka isi amen but pozitivno političko klima, posle poveće vreme ki Makedonija, adalea so šaj te vakere deka i političko klima ki Makedonija isi la jekh nevi specifika, nae la bum, nae la protestija, nae la adija negativno konotacija, kote so palo adava resena amenge previše negativno ocenke taro bilo save institucije, evropska, akate duri. I klima ko momenti posočimi energija celo ko politička procesija, ki integracija, već taro diskutantija nekola duje, znači, posle 10 berš, akaja država počmingja te dikhel jekh nevo suno, jekh nevi energija, jekh nevo entuzijazam, počmingja te dvižinel pe ednakvo prema sarinende, počmingja i država te funkcioninel normalno, počmingja te funkcioninel sekaske, na samo adava soj tano andre, adava soj ko vlast, sekaske te phravgjon udara, sekoj te dikhel pi perspektiva akate. A ako kerea lafi bašo romano da političko liderstvo, bi mangava te napočinav, za žal ko momenti kontraproduktivno, amen isi amen jekh bari kriza na liderstvo, nane amen, hem nane amen jekh zajedničko, te vakera, ko odredena procesija. Okej, šaj te amen te delina različno. Ali ked kerela pe ko diso nacionalno prašanje, ked kerela pe disavo prašanje kova soj tano ko interes e narodoske, te delujna zajednički. Amen obratno isi amen jekh proces kote so šaj te vakerav deka manuša kola so nae len pozicija ki država, mangena te izgledinen sar lidera, mangena te len o vnimanie lengoro, dali preku disave socijalna mreža ili dali preku disave aktivnostija, ili pa isi amen jekh konfuzno buti, ako nekoj pobedingja ko izbora, bilo soske, pratenikoske, gradonačalnikoske ili pa sovetniko ili nešto so, odma ov na dikhela pe tolku interes pe pozicijake, hem ko interes te delujnel kolektivno, tuku mangaja individualno, sekoj, e pa našti ki jekh nacija taro 10 funkcionera so 10 te dikhen pe sar lideri. Adate isi amen jekh serioznost, i adava amaro lideršip tano ki nula ko momenti. Mo mislenje deka nane amen lideršip, okej, amen šaj te diskutirina, ali adava kova so isi le najbaro kapaciteti te dozvolina te vodinel akale nacija, amen sarine ko uzi leste ka da le podrška, hem normalno kova del ka vlijajna ko adala odnosija leskere. I mangava te vakerav bašo o rešavanje ki integracija e Romengi. Mo mislenje tano deka ako mangaja te integririna amen, prvi treba te vklučina amen ko sistemi, česno, pošteno, odgovorno, te džana sekoj kote amaro than. Integracija avela ko sistemi, odredeno vlijanibaja, hem pred se amen mora te pokažina više zrelost. Dosta više amaro dikhiba deka amen trebela te ova ki država manuša kola so džana samo soske, na primer, bašo Roma ked kerela pe lafi ili proekti, ako NGO ili i vlada da ked anela disavi rezolucija ili odluka, kerela pe lafi e Romenge samo taro socioekonomski karakter. A slušaj, pa 2 sekunde. Soske na diskutirinela pe nešto ko javer nivo e Romenge? Okej, amen siem najviše socijalna slučaj, ali dosta te čhinaven pe adala sar stereotipi amenge tane deka ked kerela pe lafi e Romenge, ola i tane socioekonomsko problemi. Amen siem, ali trebela amenge javere metodencar da te šaj te vklučina amen ko adala programi. Gradonačalniče, ture 3 minutija, ki tema i dujto, aktuelno političko klima, ekonomija, biznis, liderstvo, kapaciteti baši rešibe integracija Romengiri ki Makedonija hem ko EU. Koga ka jasno e deka čhivela amen but buti sar Roma. Sar so siem akana sarine složna bašo referendum, agjaar trebela isto te ova složna koga ka khuva ki Evropa. Soske samo agjaar ka vazda o prašanje but ko povisoko nivo amaro. Amen isi amen plejada taro intelektualca terne čhave. Isi amen manuša ekspertija ko but oblastija, kote so siem amen slaba normalno. Me sijum 10 masek, 11 gradonačalnik, šaj od početok na svatinava sine so i suština tari politika, tari buti, pošto me avava taro biznis sektor, sarine džanena. I mange tek henas ovela jasno, svesno, so trebela amen te kera, za da sar Roma prvo te integririna amen ko opštestvo sar sa o javera, dujto so trebela te kera, za da amaro glaso te šungjol. Ko pravo i so duj džene so vakergja akana deka agjaar amen razedinime, sekoj cidindor pi strana, sekoj dikhindor koj kastar i popametno, em sekoj dikhindor me akaleja te bešav ki masa na vredinela, samo keraja šteta amenge, amare zaednicake, ništo na keraja šukari. Em adaleske da ka vakerav me mandar akana lično baši mi buti, čhavalen, amen isi amen but sektorija ki opština kola i tane kiče, kola nae panda kerde buti, 20 berš i opština funkcionirinela bizo sektor za životna sredina, bizo sektor za obrazovanie, lokalen ekonomski razvoj na sine amen 20 berš, manuš. Sa adala sektorija i tane amenge neophodna, bitna, za da amen ki amari jedinstvena romani komuna počminaja te mrdina taro i mrtvo točka taro than. Dupli anaja ande 20 berš ki akaja opština. Sar mangela amari opština te džal angle, koga jekh dup naja ando ko posledna 20 berš. Avena mange investitorija, mangena te investirinen ki Šutka, te vrabotinen narodo. Amen naja amen ande planska programa 20 berš. Nae tu kaj te smestine manušen, nae tu infrastruktura stvorimi bašo adala fabrike, adala pogojni. Em odoleske jekh na ka iskoristinava akava sar gradonačalnik, jekh apel dži ko sa o čhave e terne. Ma te čhiven peske zido angla peste. Znači, me akava but često koristinava le te vakerav. Nae i buti te kheda amen ko sobe po pandž džene so završingjem visoko obrazovanie, em te dikhna filozofija jekh jekheske, kobor siem pametna, adalea nae amen ni amen lično nisavo interes, adala so završingjem so kerena pe pametna, a pa nae ni interes e zaednica taro to. Amen akana, palo referendum, me sium ubedimo deka o referendum ka uspejnel, deka i Makedonija ka khuvel ko NATO em ki Evropska unija. Palo adava, adžikerela amen sarinen zaedno but buti, te splotina amen te ova jekh. Te na dikha politička partija. Me sium gradonačalnik ki opština, em ake povikujnava javno sa adale ternen so mangena te den pridones baši Šutka, baši romani zaednica, te aven te keren ki opština buti, nudinaja lenge šuže plate. Ama sa so cel te iskoristina o kapaciteti e Romengoro, adava so džanena len, so stekningje le sar stručnost, te den le e zaednicake. Te ova primer, na samo ki Makedonija, te ova primer ki Evropa, deka amen o Roma džanaja korkori te organizirina amen, em deka amen o Roma šaj vodinaja nešto korkori. Prvo amen akate trebela te dokažina adava, za da posle džaja ponadari te roda ko institucije tari država ili te roda ko evropsko nivo. Bilo. Si amen posle pa nek minuti šaj te dopolnine akava so mangaja, akana irana amen ko delo tari publika, isi amen o kako Ramče jekh prašanje, palo odova te šaj te organizirina amen, isi nekoj kote so šaj te kerel i songjul aktuelno političko situacija, o Trejani posle, znači trin tane dovolno, pa i ko javer teme. Ajde. Kratko, koncizno, soske 5 minuti samo si. Ograničimo vreme i tema i tani bari. Znači, kerel pe lafi but vreme. Aktuelna politička klima. Vakera lafi baši politička klima, me vakerava e ke akala duj berš i politička klima i pozitivna. Soske angleder i politička klima sine negativna. Fakt i tano kaj me 17 berš na elem ko Skopje. Akana avava ko Skopje duj berš po štar masek. Tari Barcelona. Daj tano jekh fakt. Baši i političko klima. I dujto buti, ekonomija, o biznis, taj o liderstvo, i tano isto povrzimo adalea so ka ikerdo baši akala naklo vreme. Šune, hem adava so šaj te kerel pe kada ka palo referendum. Kada i Makedonija, ko Makedonija, ka ovel kandidati za EU, hem ko členstvo ko NATO, so ka avel, hem amen so šaj adalestar te dobina. Sar ka integririna amen. Prvo, ki Republika Makedonija, šunea kaj na sijam integririme, me la but počesto vakerava le, kaj trebela amenge te roda forme na organizacija. Organizacione forme, sar ka integririna amen ki Makedonija prvo, a tek posle adale formenca, kola so i Makedonija ka akceptirinel len, em ka kerel len, baši o EU, amen da ka la učestvo adale formenca ko in amari integracija ko EU. Agjaar. Ov sasto, soske te mukha prostor averenge, mora to. Posle soske o isto muhabeti ka džal ko. Okej, isi amen posle pak publika, i Songjul, pa posle o Trajani. Da be, diskusija, komentari, ili šaj pučiba da konkretno, ako isi tu. Mame adava čisto hari verujava, ama pošto realno e bandere dikhava e Romen sar etno kosova ko srce. Znači, odova ačhi hari ka trebel te ovel amenge super, super te živina ko opštestvo, sika sme edno. Ama mislinava deka na reslen panda dži ko adava. Koga ka formirimo pe odova koncepti na etno, trebela hari te ola so dikha dali čače isi amen o isto drom sar okola etnikumija, dali trebela duj čekorija poviše te prasta andre, za te ola etno. Znači, odova konceptiski bi agjaar dikhola ma. Site sine etno mandar avola ma, soske panda trebela amenge nesave afirmativna politike, za da te resa ko nesavo jekh opštestvo tari amenge. Okolu liderstvo, složinava ma o stavi taro Iliši, liderstvo, isi amen mentalno problemi sar romani zaednica, isi amen problemi te postojina lideri angla amende. Lideri na sekogaš šaj te ovel soodvetno, neli, visoko obrazovano, liderska sposobnostija posebno na avera da sposobnostija, ama trebela te sikljova te postojina lideri angla amende, hem te ova leskiri podrška. Te na patina taro sindromi deka sarine mora te ova anglal. Isi amen nesavo sindromi ko Roma deka našti podnesinava nekoj te ovel anglo mande, mora ili te rušinav leskoro integriteti, ili te bešav leja paralelno, me da sijum bitno, kozom so. Jekh struktura, jekh dviženje mora te ovel le manuša. I adava lideri da korkori našti kerela ništo. Ega. Svesno sijum deka. Ama mora te sikljova te džana deka jekh vodinela anglal, a okola palo leste dali ko sovetnikija, podržuvačija, igračija, znači, jekh mora te ovel. Ega. Posasti, Sonjul? Kralj? Samo političko klima e Romenge keraja kompletno lošo. Ne mislinava deka nešto. Da ne mislim. Soske na sijam konsolidovime. Isi amen te phena poveće od šel efta politička subjekta, po duj trin manuša ko Roma. I o prethodna politička lideri, taro so političke partije, pokažinde pura rezultati amenge pogotovo Romenge. Znači, ma te pokažinde amenge lideri. Ekonomija, ma te phena, džanaja deka but injan slabo ekonomska. Roma tele poveće mesečno, phena, 80, 90% socijalno slučaj. Biznisija, džanava, te mora tamo do pazari te pazari, ja? Te biznis čovek te tari uključime ko institucije, rabotimi, ki vlada, pa samo ministerstva. A o kapaciteti baši rešavanje na integracija na romske, a ja, ja. Okej, agjaar, te šaj pokratko, te. A? Koja? Evo, te na, i pitanje, meni se ovdje po momentu je duže nego bilo i preko zapada, živim. Mislim deka dovoljno imamo inteligentna, koj dovoljno integrirani. Samo amenge trebela možnosti te den, te stvorinen pe. Zato primjer, na šamusa. Znači, te dam but pohvalba. Na, te kera leske, sar vakerena o Roma, muj, a? Na, iskreno. Meni lesta but zadovoljno. Okej, ov sasto bašo akava, mislinava deka te palo odova ka muka pana prostor. Pa šaj te dopolnina po jekh minuti nešto, ili sar inspiracija taro akava so vakergje, pe ki Songjul, o Ramče, Mutrale, neke te počmina taro. Dikh, e Songjulaja često diskutirinaja, agjaar keraja lafi tari političko scena romani ko Makedonija. Em složinava lakere konstatacija deka sar ne mangaja te ova lidera. Pred te počmine te snimine isto vakergjum da, neli. Isi amen generalno problemi so sar ne mangaja te ova ministera, direktora, gradonačalnikja. Ako i nešto potele taro adava, sa nesar na parivinela amenge, em odma odbivno reagirinaja, na mangaja te da amaro pridones ki zaednica, distancirinaja amen, počminaja te ova negativna sprema sa o javera pojave, ili ako nekas isi uspeh ki leskiri karijera, našti jednostavno te radujna amen ko tuđi uspeh. Em adava sa dodeka na iskoreninaja le, sa dži kote na ovaja jekh, sepak ko krajo taro dive ki politika o narodo birinela koj ka vodinel le. Amen šaj sar ne te manga, na džanav, kosmonautija da te ova, ama ako o narodo birinela jekhe te ovel leske lideri, sa okola trebela te nadopolninen le, za da i zaednica te džal angle. Na, me na za džave preska vakergjum. Ki amari opština, me ka kerav taro lokalno nivo lafi, pošto man adava najviše zasegninela, me bavinava man najviše so lokalna politika. Ako ko sektorija kaj so i čuče na avena manuša te keren buti, ekspertija ko adava oblast, ate nane te ovel nikogaš razvoj. Me sar gradonačelnik našti ko svako sektor poedinečno te založinav ma celosno. Soske me rešinava o problemija ki amari komuna taro džubre, pa dži ko visoko nivo tari politika, dži e premierea mora te bešav te rešinav prašanja kola so e Romenge but bitna. Adaleske trebela ki timi, o timi amende, znači, ki mi ekipa nikoj nae zapostavimo, nikoj nae omalovažimo, sarinen isi len šansa te istakninen pe, udara te ave, sarinen te aven SDSM i bari partija, sarinen isi than, sarinen ka dobinen pi pozicija, sarinen ka dobinen adava so zaslužinen. Edis, si tu nešto te... Pa dobro, samo kratko ka nadoveznam, na mangum prethodno te dava sa pojasnuvanje, sarinen isi than, ko adava nivo deka sarinen mangaja nešto. Isi jekh pogrešno razmisluvanje ko adava. Znači, amende o vrednost jekhe pozicijako posledno 10 berš but pelo. E akana sekova jekh, kova so dikhela pe, možda isi le formalno obrazovanie, sredno ili visoko obrazovanie, dikhela deka keda šaj sine odredeno tipi te ovel kamermani, pa soske me da te na šaj te vav te sniminav. Ne bi mangava akana povikunea ko edinstvo, povikunea ko zaedništvo, te dža ko odredena konstatacija. A i teza e Trajaneskiri tani deka o prethodno liderstvo rumingja hem na dingja drumo te šaj o akala generacija, akana o sledna, te den jekh po nevi vrednost, hem te sikaven prvin jekh zaedništvo, ko zaedničko nadeluvanje, hem amen mangaja te konstatirina deka o lideri sa. Jekh lideri, mo mislenje tano, ako nane le menadžerska sposobnostija, na samo i pi pozicija, o procesija te šaj te menadžirinel pe time, a ako isi le seriozno timi, kova so tano pred se lojalno, timi kova so i palo e lidereskiri zaguba ili leskoro meniba pozicija, te ačhol konstantno ate, te diskutirinel te šaj te ovel konstruktivno, a na te premeninel odma ki aver strana ki pobedničko. Adava segmenti rumisalilo, i akana amen nane amen te vakera šukar liderstvo, nane amen, nane amen kičma. Agjaar, meni nane amen ko... Znači, celosno tani so, ako tu sa uljan kamermani, soske me te na ovav kamermani. Adava i tano o tikno jekh motiv so sarinen čhivela len ki situacija, šukari so isi ambicije, super te ovel ki šutka ambicije. Ama akana ake realno isi amen referendum. Te ovel amen sine akana lokalno izbora, i sekoj ulica ko hem po duj kandidati. Hem okova ka mangel te ovel dvojka, okova ka mangel te ovel šest. Jekh na okola, šta pa, me mislinava me kapaciteti nae, te tane, te muka pošukar tano o Alberti, ili o Salija tano hari pokompetentno, aj ka podržina len, pali isi aver prilika negde aver. Na, amen mangaja te ova. Hem ko sovet mangaja te ova, hem ministera mangaja te ova. Ako avdive ki moda te ove generalno sekretari ki vlada, amen adava rode. Znači, mora sprema amare kapacitetija, hem sprema o možnosti. Agjaar, Albert? Preko, tumenge poviše trebela te političko liderstvo, džante, sine amen jekh mislimi ki amen katari 91. Na menizama amare liderija ko političko partija, so ki neka dijapana. Sako lideri so avela, mangela te ovel 20 berš ki pozicija. E niko na ačhilo te kerel dujto manuš, dujto lideri, trito lideri, štarto lideri, ki te ovel ka istrošinel pes koda lideri, te mukel o than nekaske so čačes gradizas pes ka akala pandž, šov berš. Amen katar kada na uspeizam te kera. E akana mora te ovel jekh pouka sa amenge, ki mora te keras desno vas, levo vas, te ovel amen sledbeniko, so ka tasja em te dža, ma te patizel neko. Te ovel neko ko šaj ki te vodizel i partija ili pa o liderstvo te vodizel les. E akana, kadaja tranzicija, amen mora te dikhas, te testirizas, na? Ki avera etnička zaednice koda testirizla pes, a? Amen panda akana valjazla te mukas, ej, aj šaj o poterne šaj ki te džan po anglal, aj te mukas lenge jekh mogućnost lenge te džan po anglal te dikhas, mora koda ki te ovel amenge ko princip. Ajde, but kratko, okej. Man isi man situacija milion. Ko momenti, kote kasea ka bešav te kerav lafi, kerava lafi taro kola hari po intelektualno pametna čhave ili Roma popure. I percepcija taro adava, me sijum akana členi ko SDSM. I soske tu na kerea te romani partija. Tu sian akana momentalno ko najučo piedestal tari ki političko karijera, so šaj, ako i kergjan romanipacija but isto ine. Me sum različno taro adava so vakergjan preska deka o jekh lideri mora te ovel 20 berš ki partija, ili me mora te ovav lideri. Me na dikhava agjaar o buća. Me naprotiv, vakerava, ajde uključinen tumen amende, aven mancar, hem oven lidera, dokažinen tumen, znači, uklen skalilo po skalilo, keren tumenge ki partija odoborka baro lobi, sikaven tumen deka vredinena, za da tajsa i partija te vredninel tu, na me sar Kuco. Znači, tu ka učestvujne ko javna debate, bari partija šaj najbari, ka učestvujne ko džuvere, na džanava, seminara, obuke, ka dokažine tu, hem adava amenge ka ovel but fino sar Roma te beša ko mase gadžencar, hem te dokažina lenge deka amen isi amen terne čhave, olencar so ka ovel idnina. Ama sar ka dokažina adava ako phanaja amen ko romane partije, isi amen jekh lideri, hem nikoj na sminela te kerel lafi, jekh dženo kerela lafi, okova da so isi le nesavi kreativno ideja e Romenge te džan angle, na sminela te... Ja. Neverojatno šuži tema, kote so but rodela pe lafi te kerel pe, odolea so dali amen trebamo te fokusira amen sar lidere ki romane politička partija ili te ova delo taro pobare politička partija, ka našava realno, verujnen, o kontekst taro adava so mangaja te kera, javer prilike dava tumen lafi, baš ka kera, striktno baš akava, kobor tano kjari amaro te ova delo taro jekh političko partija sar bari, soj tani multietničko građansko opštestvo, ili pa trebamo te dža e konceptija romane partije, liderija, ama verujnen deka ako astargjem agjaar ka našava o konteksti. Oven saste baš akaja dujto sesija, džaja akana ko trito prašanje, kote so ka phravela o edisija, adava tano dali Makedonija spremno te rešinel o romano prašanje, save mehanizme trebamo te koristinel, baši pošukar romano hali ki Republika Makedonija, hem okola vrz osnova taro izveštaja, preporake tari Evropska Unija baši napredok ki Makedonija. Džanaja deka posledno te šaj te doobjasninav o prašanje kaj ki Republika Makedonija naredna četiri, sa o izveštaja čhivde tane deka sekogaš isi problemi kova kerela pe lafi baši phanlo e Romencar kori o raportija baši evropsko, neli, integracija. So misleja tu, Edis, baši akava, nesomneno akava tano prašanje sebepi so o referendum nakhela sar nakhela, sar ne vakera ka ovel oja. I palo dova diskutirinaja akana so e preporakencar so dena amen Evropska Unija, hem sar šaj amen te rešina len. Hem dali Makedonija mangela te rešinel len te šaj te džal, neli, normalno ko evropsko semestro. Dobro, baš šukar o prašanje, mangava te vakerav deka o prethodno vlast sine la but deklarativno zadužba te rešinel o romano prašanje. Odoleske na sine la te vakera disavo mehanizam pošukar. Akanutni vlast, akanutni radža, isi la jekh javer način na dikhibe o buća. Znači, ola astarena pe konkretno, znači, ko momenti i strategija romengiri vnesimi tani ki vlada, delo tari programe buđa. Ama o sektor za evrointegracija dopolningja la, čhivgja la ki strategija 2020 na Evropska Unija. Znači, adava tano jekh but baro plus, a panda možda poviše džene na džanena deka i strategija romengiri kompletno khuvgja ki programa 2020 ki Evropska Unija. A so kerela pe lafi bašo o evropski izveštaja, athe isi amen jekh tikno problemi so amen naj amen glaso koj te artikulirinel o romano prašanje ki Evropska Unija. Znači, sine amen jekh prabotimo ki delegacija na EU, Ali Elvis, jekh prekrasno, jekh neverojatno šukar eksperti, poznavači, hem ko romsko prašanje, hem ko evropsko prašanje. Ov da naj tano isto ko momenti akana, ko adava than bašo Roma kerela, jekh sosema trito manuš, ne Roma. Adaleske amen isi amen problemi ko dejbe informacije ko megjunarodno faktor. Soske, ko poglavje 23, sekogaš spomnime tane o Roma, fundamentalni čovekovi prava, odredeni prava кои што ни се загарантирани, ali mora gadžikane te objasninav le. Adate tano, okej, sa. Ali soske te na ova amen ko poglavja kaj so isi poviše procesija, te vakera, ki ekonomsko, ki pravno, okej, ki socijalno siem, adaleske so naj amen glaso, kova so ka artikulirinel adala prašanja dži ki megjunarodno zaednica. Amen mora te zamolina, te vakera, nekas tari vlada, nekoj nevladin sektor, odredena organizacija, slučajno proekteja, te objasninel pe ko evrointegraciji ili ko nadvorešni raboti deka o romano proces tano asavko, asavko, pa palo bi megjunarodna zaednica avela, kerela intervju ki opština, pratenikoncar, organizacijencar, hem vklučuvajki adala izveštaja, dela len sar raporti. Na, amen te ovel amen glaso ki megjunarodno zaednica, ki Evropska Unija. Te ovel amen glaso, Kova so ka bešel amen, te vakerel: Šunen, tumen ked avena visoko predstavnike ki Makedonija, dikhena tumen so Ali Ahmeti, dikhena tumen so Zoran Zaev, dikhena tumen javere liderenca, kol šukar te dikhen tumen, te vakera, jekheja ili dujencar, nane bitno dali tane protivstavena strana, dali tano gradonačalniko ili ministri. Dujencar, ali te oven poznavačija, te šaj te objasninen o romano proces, hem o ograničime, kote tane o Roma ograničime ki Makedonija. Adalea, ka khuva hem ko raporti, hem ka khuva ko adala izveštaja kola so dena napredok. Nali, ki pe ka pe za napredok na Makedonija. Ko adala izveštaja Rom nane. Sebepi so jekh Rom sine ki delegacija, smeningje le ko javer ešaloni kerela buti, a na ko romano prašanje. Akana, koja tani adaja cel? Dali sine reakcija ked smeningje le? Dali na sine reakcija? Adava ačhilo agjaar hem o manuš kerela peske buti ko adava pole kova so dingje le. I mo mislenje tano deka akala demohristijanska opcija so avena ki Evropa, akana te vakera otvoreno, o Žbogar tano Slovenco, avela tari demohristijansko partija. Isi le jekh javer gledište prema o Roma, prema o zajednica. A dži kote sine o Fuere, me sijum svesno deka dži akana o Fuere dikha pe 10 puti sa e pratenikoncar, Romencar, e ministerencar, gradonačalnikoncar, ko sa o romane nastani avela sine, em ate sine jekh, te vakera, jekh pobaro džajbe angle ko romano prašanje megju Evropska unija. Agjaar, ov sastojis, Albert? Dali Makedonija si spremno? Si jekh primeri, em ka kerav le but koristi za akana publiko. Si amen jekh nastan za odbeležuvanje na procesot na pregovori, a? Si amen kaj so i građani jekhe jeseske harđingja 180.000 evra. Em si amen celo programa za implementacija na strategija na Rom, kaj so harđingja pes 500.000 evra. I akana mi logika džala, mi logika kana pučasa dali država si spremna, džala mange, dikh, amen sijam spremna ki država, jekhe jeseske te harđina, te akras 30 procentija katar koda so valjazla so namenime e Romenge. Em akana, otkar dikla pes, šaj te posluša te dikha pes i želba te. E akana, sar amen valjazla, sa e mehanizmija valjazla te kera, mora te ovel amen jekh, sar te kates, integrativno pristap, em pomegju o nevladin sektor, em pomegju o politička partija, em lokalno, em centralno. Amen sijam fokusirime pobut ko centralno nivo, te dikhas ki vorstvo i država, kaske odvojizla, soske na odvojizla katar o budžet, em slično. Akana, ki te džas amen po anglo, na, prvo mora te dikhas, kritički te analiziraš o budžet e državako. Soske o budžeti e državakoro sa svedizla pes ko 500.000 evra. Tu 500 hiljadenca na či te džal napredok 53 hiljada manuša. Mora prvo o budžeti so si namenime za nacionalni akcioni plan te barjol. I dujto buti, mora amen te koristinas sesave forma na organiziranje em pritisok so i država. Soske si amen odredena ministerstva, odvojizna, planirizna budžet te ovel 40, 30 hiljada evra, on e paš katar koda realizirizna. Akana amen pučasa amen soske, na? Dali valjazla amenge pobut manuša te den ko ministerstva, ko centralno nivo, pa ki te šaj te učaren o romano pučibe otkar, dali valjazla amenge amen konstantno te keras, sar so vakeras o Edi, pritisok em ki Evropsko unija. Soske amen ko dova poglavja so vakeras, amen sijam ko jekh poglavje. Soske te na ovas ki ekonomija, ko obrazovanje, isto. Ama mora sa, zaedno, em o političko faktor, em o nevladin faktor, te kerel pes Makedonija te ovel uslov te del ki Evropska unija, već kan ka keren pes benchmarkoja za integracija na Rom. Koda mora ki te čhas leski agenda, em si amenge ključno, soske i Makedonija te ocenizal pe vrs osnova e integracija e Romengiri, pa te del ki Evropska unija. Deka. Posle sto Albert, samo te vakera deka i o preporake, o izveštaja so tano dende, tano kerde taro na Roma, taro na informacija, akana duri počinge i mora te pofalinav i khetane i mreža, em o nevladin sektor, taro khetane kote so lengoro raporti direktno hraninela o raporti ki koja, i neslučajno sine i taro romalitiko o finansisko delo. Da, zajedničko e khetane, ajke gera, socija. Lela dosta rečenice lele othare. Aja. Bujrum, Nataša. Pa dik, Sar soj o Socijaldemokratski sojuz ko vlast, mislinava disave bukja na mrdingje tari mertvo točka. Na primer, o izveštaja bašo fantomija, sine top aktuelno tema ko svako izveštaj evropsko, dži kaj bešela i buti, 10 berš napala. Ko posledna masekija, lelja pe adava prašanje but intenzivno te rešinol. Znači, me sijum sigurno deka spored o procenke sar džala dži akana i buti, deka jekhe beršeske kompletno ka rešinol pe o problemi ki Makedonija, so adava lica bez lična dokumentacija, fantomi. Javer buti soj amenge but bitno, sar te iskorenina i diskriminacija. Adava amenge isto jekh pobaro problemi sar rak rana, na samo ki Makedonija, voopšto. Za žal, amen siem Roma, agjaar siem markirime, panda kova bijangjovaja, em, na džanava kobor da te ove situirimo sar e Dinka, kova ka vakere deka sian Rom, dikhena tu javere jakhen. Šaj na odobor ka ki Makedonija, ama avrijal adava but pointenzivno. So mangava adalea te vakerav? Adalea kova ka khuva ki Evropa, me dikhava e ternenge šansa. Dikhava šansa, ama okolenge da so na sine len prilike dži akana te dobinen jekh pristojno, dostojno buti. Dikhava šansa adalea so ka bajrol i minimalna plata, džandor o primerja Bugarija, Romanija. Adava so i bukjarno so ka mangel te kerel buti, te iklol tari beda. Džanea, sepak, amen ko amare sredine kaj so živinaja, našti vakeraja deka i diskriminacija ko baro nivo, naprotiv. Nae, amencar isi kle o gadže da, o čhivane da. Amen siem akate but narodo, živinaja ko jekh than, isi amen amare sredine. Kote so siem prepoznatljiva sar Roma, na garavaja amen sar ko javera države. So mangava kalea te vakerav? Znači, otkoga ka khuva ki Evropa, koga jekh obično minimalka so ka lel 500, 600 evra plata, ka kerel ov pe romnjaja buti, ka ovel le dostojno životo, ka šaj dostojno te školinel pe čhaven, ka ovozmožinel lenge te džan ko fakulteti, a bizo da stipendije, džanea. Ne mora te adžikera stipendija za da te posetinel diso fakulteti. Ka ovel le dovolno te šaj ikljola tari adaja bedotija. A sa dži kote na iskorenina i diskriminacija korkori amen, maškar amende, sar Roma. Najbari diskriminacija amen keraja amende, maškar amende. Adava svesna si. Znači, khuvaja ki Evropa, me ate dikhava amari šansa. Ekonomsko da, te zajaknina, ama te ovel da amen saste generacije. Amen, ka ovel amen saste generacije, samo ako počminena o roditelja te posetinena redovno buti, te šaj te ovozmožinen pe čhavenge redovno obrazovanie so uslovi. Koga amen ka ovel amen 90% obrazovana čhave, tu više pala ko 10, 20, 30 berš, ka dikhe elita, znači, a te više skroz javer slika ka den o Roma pestar. Sar kergje o Evreja, te la len primer. Amen siem sine lencar koga završingje i Vtoro svetska vojna ko isto ravnište. Kerela lafi ko isto ravnište progonime, diskriminirime, gazime. Kaj resle ola, kaj siem amen? Ov sasto baš akava, akaja sine trito seansa, sesija kote so kergjem lafi baši dali Makedonija spremno te rešinel romano prašanje. Irana amen akana, ka zamolinav samo po različno manušen, te vakera o Farija, Izmir misla deka avina tu, kako Ramče, ko akava momenti našti, soske pala tute isi pandek, a daja trojka džaja akava puti, mora te šaj te ovel amen porazlično, neli, dikhibe, taro porazlična manuša, na sa ista manuša te diskutirinen. Fari. Меѓутоа, буки тaro тоа, хај, давајте паметни на како ќе го дискутираме за тоа, дека керela pe baš jekh jednostavno buki, znači, interes, hem o interes taro, znači, pak, ličen interes, to je akava. Amen dikhaja deka odredeno političko subjektija, znači, jekh javer koalicija, promeningja pe, neli, centralno vlast, promeningja pe sa, znači, nane nikakva promena, znači, dali javer političko koalicija, koja sad u momentu vladjačko, ali podjednako romano pučiba. Te pe individualno, ja, pe predlogi te baranja, pe, neli, baranja, se so cel samo peske te obezbedinel komocija. A te neka kratko javer primer. Znači, ja ko momentu, ko momentalno parlamentarno sostав, tamo deputati Roma. Koga o posledno, ponovno na ova sostав, preše ka bude, koga jekh, bez razlika te razumem, kumari klienta, kumari političko predlog, ideologija, pa smo stavili da ili što se ne dela ta opcija, koga jekh beše te predložinen jekh amandmani ko sobranie, kova bi zaokružinela e romane populacija, te roden taro odredeno predlog zakona so predložinela, znači, odredeno ministerstvo, so predložinela i romane problematika, te roden zabeleške i odredena komisija, tari romane, ne pravo, no vata da bila, to ne da načela, to še te pokrište. I sekoj dela političko interes. Agjaar, te šaj te mukha i prostor javereske. Agjaar. Izmir? Akava sa prašanje. Okej. Šaj posle, palal o, šaj tu, šaj te šuna amen soske lovinela amen tari kamera? Da, šaj, taro profesionalnost tu vikine, džana. Ova. Agjaar. Isi tu panda te dopolnine. Agjaar, ov sasto? Ajde. Dobro. Agjaar. Agjaar, ov sasto trajle. Da, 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 ka ovel tumen panda po jekh minuti sarine, palo akava ka ovel. Samo te konstatirina deka sarine akate diskutirina ko bar sar so halilum palo odova ka šaj, deka lična interesa tane pred se nego o nacionalno, strateški ili kolektivna, bar sarine akate, agjaar složinaja amen, gore dole sarine, ama uporna se kola 10 berš samo agjaar vakeraja, ama 10 berš pak povtorina ista greške. Nane neko te lel čekori te vakerel ače, nane agjaar. E sar irana amen ko adava. E, te irana amen po kuco tu, pa posle sarine. Na mangava da nikas na karinav nisavi osnova. Voopšto o Roma, isi amen asavki, mentalen sklop. Deka prvo dikhaja, prvo te sredinava man, pa posle isi nešto više te završinav. Ka vakerav tumenge sa taro lično iskustvo. Na kerava lafi so pišinela ko ili so pišinela ko ili. Doživinava man, Romenca, Senca, ko ili. Džanena, koga džanena te formirinen vlada, me dikhlum duje, te nudinav len, oven delo tari vlada. Primer, ministri, dole, sa. I džanea, me kerava ko nevladin sektor buti, a karilava i te aljum ake te kerava, te kerava šesto, me isplatinela. I ake amen gubinaja. Adaleske amen na, adaleske ko ministerstvija falinela amenge kadar, kova so trebela te zastapinel o romano prašanje. O kvalitetna, terne čhave, ola so trebela te oven ko ministerstvija, ola kerena ko nevladin sektor. Hem agjaar da dozvolinena adale liderenge so sine dži akana po 10, po 20 berš, so vakergjam o phral bašo pojedincija, dozvolingje lenge te vodinen odobor berš politika na nepravda e Romenge. Me me izjavende nikad na ikliljum ko javnost te vakerav moj te Romi. Iako sijum te vakerav datja kaja komuna momentalno. Ama mandar nikad nae te šune moj te Romi. Soske nae ola mo sopstvenost. Em samo koga ka razmislina agjaar, koga ka oven amen široka pogledija, šaj te dža angle. Agjaar. Edis? Pa dobro, ka pokušinav sarinenge pohari te. Interesno prašanje, sine le plan B palo referendum, ama mislinava deka ko krajo ka mukha. Šaj adava da te, ako dozvolingjan adava da, pa. Na, na, ko krajo ka kera sar. Znači, mangava te vakerav okova so vakergja le o pretposledno, o phral Šabani, baši migracija i političko, bašo celo adala procesija, koj dikhela po interes, koj dikhela na. Poviše taro diskutantija diskutiringjem adalese. Za žal, i ki političko praksa, i ki političko nauka, adava prljavo politikanstvo, adava kriza na politički moral. Postojnela keda odredeno subjekti avela ki situacija te izgubinel i pozicija pli odredeno členengiri tari leskiri partija, ili i partija leskiri ko isto momenti počminela te toninel. Adava i tano jekh posebno, me leske vakerava idiotizam, političko idiotizam, soske retko isi dostojno manuš, so isi le dostojna sledbenike, te vakerel, okej, amen sijam sine 5 berš, 10 berš, akana, okej, ka ova konstruktivna, te da šansa, hem te pohvalina lengere neve uspehija, hem te dža žilet, vakerela pe adaleske, ko adala politike kola so i tane neuspešna. Ki praksa da, ki teorija da, solduj strane rodena te arakhen modul, sar te keren akaleske balans. Ali ki Makedonija, ako odredeno členi, vrabotimo te vakera ki lokalna samouprava, kerela buti ki lokalna samouprava. Ako smeninela pe o gradonačalniko, a ov tano super eksperti, uspešno, dokažimo, khuvgja te ko oglas, alo sar eksperti ko po prašanje, okej, togaš te mukha le i panda 10 mandatenca. Amen, na primer, isi amen primer ki amari komuna, isi manuša kola so kerena taro lakoro osnovanje buti. Taro lakoro osnovanje. No isi manuša kola so mangena te oven poviše garniturenca ki jekh pozicija, te šaj adava te artikulirinen samo plo interes, te šaj te ovel ki buti. Nane amen, na sminaja te dikha amen sar Roma, pogotovo samo i buti, amaro lično interes, me te ovav akate pa sa akala nek toninen. Adava i tano jekh sebično, hem jekh nečesno odnos prema i populacija. Samo akava. A o političko vlijanie, sekogaš tano keda sian ki pozicija. Ama but i teško te beše ki opozicija. Ali odredena ličnostija hem partije ponekogaš promovirinena adava političko politikanstvo so me vakerava le, upotrebinena o džokeri, hem ednostavno phravgjona dopolnitelna diskusije koj soske te džal ki levica, soske i desnica e desnicaja. Ako amen vakeraja deka romane politička subjektija kergje migracija koalicisko taro VMRO-DPMNE, gele ko SDSM, hajde te phrava poviše o karte, te dikha kozom gadžikane partije so sine len po duj trin ministrera, po trin štar direktorera, panda lengere administrativcija, ko institucije tane glavna, ko vreme na VMRO, ačhile planda akana. Znači, Liljana Popovska Dom, isi la členstvo, našti te vakera deka nane tani partija, ali la i sine la trin zamenikja, duj direktorera, jekh ministeri. I oj našti sine te dozvolinel peske te mukhel agjaar. Pred izbora khuvgja ki koalicija. 10 berš sine dujto ki lista, palo Nikola Gruevski ki izborna edinica 1, avela sine Liljana Popovska. Akana bešela adari. Adava tano politikanstvo, ama mo mislenje adava i tano jekh kriza na politički moral. So sekoj našti te upotrebinel. Hem panda but javera gadžikane partije. A so isi amen o reper ko Roma. Nakratko, samo te šaj te našave. Šukari te ova zaedno, ked isi amen zaedničko interes. A amen keraja obratno. Mangaja te ova zaedno, keda mange nešto trebela akana, me šaj tuja te splotina ma. Ama ked isi tut ideja te plasirine la e narodoske, koja so ka ovel prihvatljivo, ka dobine odredeno tu benefit sar nematerijalno, togaš me ka dikhav te uzurpirinav tu, soske ov tu kreator, hem me lav ideja, me resursencar, me kolencar. Znači, ko adava delo, adava mangava Albert, te razjasnina. Te šaj te kera amen ko jekh minuti, te šaj te ovel ari po dinamična, te šunen amen. Neka postigna prvo amare duj deputata so sijam. Amen sijam amen zakonja so valjani te glasinen pe so Badinter, na? Em amen dži akana nikad sijam dibor lojalno, so nikad na vakeram, ej, kaj zakoni so glasila pe, ej, me na sijum kakalo. Kana alo o zakoni baši čhib i baši albansko čhib. Sa amare političari, a on glasite. Niko na čas o pučibe, ej, so kerasa e romane čhibja. Sar ki te šaj te učel ki jekh poučo level. Soske amen ma te ovel amen izdavaštvo romane. Soske amen ma te ovel amen nastava ki romani čhib. Amen kodola mogućnosća panda na iskoristinam, a? Em kada valjani te ovel amari dujto pas. E akana, kana kerela pes lafi, adal dali o terne te den ko institucije, a? Te keren buti. Amen mora te akhara si kakala 20 berš so sine sas, dela pes ko sistem, dali političko partija, ka so pere manušen. Nane sas jekh kompetitivno sistem kaj so kodola so si najobrazovana ili pa najviše kvalitetja, ka den ki kodaja pozicija. Em ki disavo sistem kera ko terne te dikhen, ej, soske me te dav ki politika, me mora te ovav nesavi političko partija ki te šaj, ki te dav ki administracija. Em koda si isto nasledstvo, so valjani po hari, po hari te menivel. Posle mange šunava but akari ki palem amen o Roma najviše si amen vina. Koda si mange gadžikani teorija. Soske si gadžikani teorija? Nane ki o Roma amen si amen i najbari vina. Kodeja o gadže kerna ki tu te ahajos les, ej, ki amari vina si nane man obrazovanie, nane man kaka, nane man kuka, znači te dav ko sistema. Ama o sistem 20 berš na kerela buti e Romenge. Sar šaj tu te mukes 20 beršenge ma te rešizes o prašanje kodola manuša so nane len dokument. Ili sar šaj ma ko 20 berša, ko 28 berš, te ovel već duj investicije ki Šutka država. Te ovel ki škola, em te ovel ki opština, te gradi vrtić i opština. Kaj si kola 27 berš te del ka investicija ki kaja opština pa te džas anglal. Znači, me nane ma ni vina amende. O sistem si bando, em amen valjanta te dikhas sar te meninas, em te iskoristisas koda sistem, i te kerel buti amenge Romenge. Aja, oven saste. Mislinava deka plodno debata, iako tani agjaar poviše prašanja, ama poviše dinamika dobinela interesnost. Džaja ki... Da, da, dobro, i celi tano so keraja i prašanje palo referendum tano odi cel, hem so i aktuelno situacija. Ja akana sar štarto tema, kote so ka počina e kolea e Albertea, tano kobor isi želba za realizacija na javni politike e Romenge ko centralno, lokalno nivo, ki Makedonija, leskiri implementacija sar dža akana dikhena. Ajde, Albert. Pa me ka kera tuke, amen sar Romalitiko kera amen skoro izveštaj o Senka. Ki Senka. Ama ka si amen nekibor ključna momentja so dikhasa, na? Znači, ko nivo na obrazovanie, amen si amen napredok, na? Ama kana avela i buti Roma ki specijalna škola, znači, koda broj učela naopako. Kana avela i buti te dikhel pe sa isi investicija, mora te ovas realno, znači, i gradinka so gradizla pes nane državna pare so kharčini, znači, koda si donacija, ne? Koda si kataro obrazovanie. Kana džasa ko zdravstvo, amen si amen programe, ama amare romane čhave, odola so bijandime, si len pobari stapka ko kataro somerno. Kana dikhasa o budžet za zdravstvo, znači, 50 procentja kataro budžeti na zdravstvo na iskoristizla. A si pare namenime, planirime, ama nane koristime. Kana džasa ko domuvanje, dikhasa ki socijalna zgrada, kerna pes ki avera opština. Si plan ki Šutka te kerel pe, ama panda koda pa kerna kataro Ministerstvo za transport, panda valjazla duplo ja ili da nešto slično, ama valjazla ki te kerel pe. Kana kerasa lafi za vrabotuvanje, eke me ka dav tumen primer, si amen podatoko, znači, Šutka aktivna nevrabotena manuša si okolu 1500 džene. Em kodola so si neaktivna, si isto 1600 džene. Em me pučava, dali amari celo rabotno sila si 3000 džene? Kana dela pes te dikhas, sa e merke koristila sa amen katari agencija za vrabotuvanje. Amen ka dikhas, amen si amen ki statistika, znači, 6000 džene koristizna o merke, već 180 si Roma. I amen koja brojka mora te zgolemizol. E, akana kana džasa ko lokalno nivo, amen mora te ovel amen jekh strategija za regionalen ravnomeren razvoj. Znači, jekh opština, na primer, me koda kerasa lafi ki organizacija, znači, jekh opština so si but popalal kataro kola opštine, te na prevarizol pes ili isto budžet, ili isto odvojuvanje, ista dotacija, te ovel len sar okola opštine, na? E, mora har te del pes kodola opštine so si pohari razvijime, te den len pobut budžet, ki te šaj ki te ovel len pare te funkcionirinen, ki te keren pes neve proekcija. Em koda valjanta te ovel amenge tendencija ko lokalna politika. Agjaar, gradonačelnik? Kova so phravgja udar e Šutkake. Realno, posledna, žal, berša, dali ministerstvo, na, javer čhapedena amenge manuša, kola so čače mangena te keren ko interes e zaednicake buti. O Akseli phravgja udara e Šutkake palo dvorka berš. Momentalno o prva i bari infrastrukturna proekcija kola so i realizirime ki Šutka i tokmu tari strategija na Romi 2015, 2020. Znači, adala duj ulice so kerdile, u stvari trin, ko posledno vreme, taro adala sredstva so ola dengja amen. Em očekujnaja ko rebalans na budžet akana so ka avel, dopolnitelno te mukena amenge sredstva bašo infrastrukturna proekcija ki komuna. Palem ka vakerav. Adaleske vakerava celo vreme prethodno deka te oven amenge manuša ko institucije, kola nae te kalkulirinen dali sum sine advokati prethodno em zaradinava sine, na džanava kobor pare, ako aljum akate ka lav but pohari. Te oven amenge kvalitetna manuša ko adala kvalitetna thana, em samo agjaar ka pomožina amen. Dikhena deka ednostavno javer čhane na džala. Sar so ka del tu Rom, nae te del tu nijekh javer. Take, akava vreme kote se borba tano sar te avel tuđi. Mi borba lično i tani te instalirinav ekipa, te ovel amen mreža taro manuša Roma, ko sa o ministerstvija, ko rakovodna pozicija, ne mora te oven ministera, zamenikja. Ponekogaš disavo rakovoditeli ko sektor but poviše buti ka završinel tuke, but poviše ka uspejna me sar gradonačalnik leja te implementirina disavo proekti, nego ministeri, na džanava. Em adaleske, ko centralno nivo momentalno me sijum ko zadovolitelno nivo, znači ko zadovolitelno nivo, centralno, lokalno nivo so rabota. So odnesnela pe ko lokalno nivo. Adava so vakergjum prethodno da povtorinava ma, znači, za da te ovel razvoj ki opština, trebingja, ko akala 20 berš barem dupja te anen, te planirinol pe. Amen tek phenas angjem akciska planija. Prvo puti palo kobor berš amaro sovet angja lokalna akciska planija. Na sine nikogaš ande lokalna akciska planija. Znači, tek phenas keraja, meninaja dup, mangaja te formirina prvo trgovsko-industrijsko zona upre taro avtopato ko Jasenovac. Znači, tek anaja dup te sredina i glavna ulica. Amen isi amen naselba, koja so i tani uzurpirimi taro plekja, taro najlonija, taro kante. Hem sar mangaja te ovel ekonomski razvoj ko lokalno nivo, koga cutinela i sivo ekonomija. Moram akana te kerav ko adava da, kova lafi, adava da tema. Našti tu te živine sar opština taro blok dotacija. Adava so avela, avela em džala platenge, em tekovna troškovi. Proektija nae, fino so vakergja o phral, deka trebela te ovel ravnomeren ekonomski razvoj, em trebela adava te dikhel o grad Skopje em i vlada, te šaj amen sar potikne opštine, po ekonomski slaba te zajaknina. Ama trebela amen da sar narodo, sar dužitne ki akaja komuna korkori amenge te pomožina. Džanea, našti amen živinaja taro legalizacije, našti živinaja taro pandž dukjane so isi len fiskalna smetka. A mangaja sa te ovel amen ki opština. Ja, adava tano pravilo, ako mangea nešto te ovel, trebela te de, te šaj te ovel tuke pala. Em adava i mange hendikepimi buti keribe. Em akana mi nadež tani, palem te irana ma ko referendum. Mi nadež tani te khuva ki Evropska unija. Em adava so sijum institucija, lokalna samouprava, gradonačalnik, dela ma nadež deka ka šaj te iskoristina barem nešto zaedno tumencar, znači o građanski sektor neophodno bitno e amenge. Zaedničko te kera šuže evropska proektija, izdržljiva proektija, te počmina te startujna. Primer, ka vakera otvoreno. Te šaj pokratko, da, ka gemo 3 minuti. Ka vakera otvoreno deka nudinela amenge jekh bari fondacija, te platinela amenge o dup, te ana o dup baši prvo trgovsko industrijsko zona. Dikhena, adava i prvo čekor ki amari sorabotka so nevladin sektor. Dujto čekor i amenge so, samo so khuvgjum gradonačalnik, khagjum o udara bašo građanska organizacija, bašo nevladin sektor. Nae građanska organizacija koja ali ki opština, hem sine irami. Amen sa o građanska organizacija, o nevladina organizacija so figuririnena ki opština Šuto Orizari. Skoro sarinencar isi amen potpišimo memorandum za sorabotka. Adava nae kerdo za džabe. Adava i kerdo so zamisla deka jekh dive ka trebela amen lencar te kera zaedno buti, soske amen da sar lokalno samouprava dikhaja deka amenge ola neophodno bitna ki amari buti keribe. Ja, mora te prekinav tu, posle ka ovel amen panda jekh bloko taro 1 minuti. Edis, tu sian ko prašanje ko akaja sesija, Kobor isi želba tari realizacija taro javna politike ko centralno hem ko lokalno nivo, hem lengiri implementacija? Pa, mislinava te, nane tani pre sve želba presudno, a ti isi tu jekh strategija koja so tani pišimi, hem treba te implementirinol. I akate trebela entuzijazam, poznavanje, hem ednostavno te mange te pomožine. Pak te mange te pomožine, te mange te pomožine, ali zadolžitelno tuke deka mange. Ako manglan te pomožine, okej, ako na manglan, treba te dža tuke, te muke nekoj koj so ka avel te kerel buti. Ko akala javna politike, mo mislenje sekogaš sine, okej, šukar i te anen pe akciona plajna, te trošinen pe athe da pare, te džal pe avri tari Makedonija, te pišinen trebela akava, trebela okova, okej, adava da složinava. Ali mo mislenje tano, ako nešto mangaja te iskoristina akala javna politika, te ova koncizna hem precizna. Mangaja te kera zgrada ki Šutka stambeno. Kozom kvadratija keraja la, kozom pare trebela amenge, keda počminaja la, keda završinaja la. Čhivaja la ki hartija, izglasinola o nadležno organi, keraja la. Adava tano jekh tano taro prva mehanizam, ako manglem te iskoristina odredeno dinamika da te sledina. A ako mangaja te filozofirina, ka kera asavko akciono plani, ka kera asavko akciono plani, ka trošina 50, 100 iljade evrija ko adala akciona plajna, dži ko te implementirinaja adaja programa, gelo o budžeti, promena na vlast, pa javer politika, pa javer način, javer manuša. Na, me mislinava, ako isi strategija te kerel pe zgrada, ili pa diso objekti, akana karikirinava, na mangava ko momenti te dav nasoka koja so nekoj ka svatinela pogrešno. Ako isi amen cel te kera ulica Indira Gandi, keraja la 2019, februar mesec počminaja la, april mesec završinaja la. Trebela amenge odobor ka sredstvija, trebela amenge odobor ka resursija. Ka pomožinel amen i centralno vlast so 4 miliona denara, lakiri realizacija tani 10 miliona denara, amen arakhaja 3 miliona denara, keraja, 3 miliona denara rodaja tari odredeno fondacija ili keraja jekh mečuvanje poviše organizacijencar, em počminaja la. Adava tano jekh preduslov te šaj te iskoristine. Ali ako mangaja te filozofirina, te vnesina nešto so ka vrtina amen ko krugo, a nane te završina la, spored mande adava i tano gubiba vreme, hem na sian ednostavno konkretno, precizno, hem točno. Te šaj so o zasegnime strane, kola i tane lengere potrebe. Amen šaj te diskutirina za odredena proektija poviše vreme, kola so koen kapitalna, kola so zaslužinena mislenje hem taro odredene institucije, ali ako keraja ko lokalno nivo buti, na trebola but te vnesina amen ki filozofija. Pare ked isi, sa šaj te ovel. Mangaja te izgradina trgovski centar. Kozom ko odova trgovski centar? 3 milioni evri. Okej, e opština za godina dena ka ovel 1 milioni evri. 1 milioni dela investitor, 1 milioni dela i centralno nivo. Soske amen siem asavki opština, mora te mečina sredstva, našti, nane amen adava priliv na sredstva, te šaj amen te rasfrlina amen, te vakera sar javera opštine, te kola so isi len vkupno prihod kozom celosno godišno rashod odredeno firmako. Amen isi amen institucija koja so tani 10 berš poviše vreme uzurpirimi, na sine la, znači me, šaj džanea, sledinea sine, sijum sine ko prethodno mandati sovetniko. I poviše diskutirinava sine ko adala akciona plajna ked ka anen pe, isto berš, isto akciona plajna ki arhiva, šaj te dikhela isto ulica, adava vreme ka završinel pe, adava ništo. Me vakergjum jekh puti sine amen šansa, pošto me rodava sine 4 berš sovetnički prašanje. Te diskutirina, okej, adava tano jekh instituti kova so tuke zagarantirimo. Pučlum 8 beršenge. 8 metre asfalti na čhivgje, 8 metre zeleno površina na čhivgja, ofto cigle na izgradingja. I tu džaja rodea trito mandat. Dali amen šaj te, tari asavki institucija, te očekujna javno politika koja so ka ovel ko korist e narodoske? Agjaar, oven saste, o Akemi, panda nekoj, o neizbežno sija, znači. O točke tuke pišime, na našea, o Akemi, o Trale hem o Ramče, agjaar. Akem, ko akava prašanje? Pa nane EU, NATO, isi la, ne, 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 ne. O referendum. Javer debata, javer debata. Javer debata. Znači, amen direktno trebela te staložina amen za EU i NATO. So ka dobina odma unutar EU i NATO. Dobro, odova tuke? Dobro, ti sugestija da tani, okej tano. Ov sasto, sa akava so kere lafi pak tano EU em NATO. Ako na rešingjem lokalno problemi, pa tano problemi amaro ili pale tari Evropska unija. Koj si? Ajde, Ramče. Da, koncizno prašanje ili diskusija ili taro Akemi so ake. Znači, i Makedonija pripreminela pe taro referendum, sar već adava period, džala pe, pripreminela pe državne institucije, zakonja, ka meninen pe, kola ka meninen pe, te oko sklad so EU. Amen, sa Roma, sar ka menina, sar ka adaptirina amen. Me građanena, džanena, me džete predsjednik, me tuka laminava angleder, kaj trebela Romski sovet za EU, EU, Romski sovet na Makedonija. Baši o romani integracija o državen sistem na Makedonija. Em palo referendum, znači, Romski sovet za integracija e Romen, zajedno e Makedoncen, EU, kote amare prioritetna točke, prvo kere, em amare prioritetna točke so EU. Znači, mora te kerel pe sovet, znači, mukela pe samo sar ministeri korkori, znači, kokirinela pe ko 20 primer, te resel ko sa o strane. Znači, dali na neve, keralen, keren pe, na nivo na republika. Dali o ministerstvo ka kerel peske sovet, pa so ka kerel na, nikade ispunel paralelno vlada, ja? Misa i forma, andre, em, koja so ka i Hrvatska, isi Romski sovet za i Ana Dalikovski. Ajde. Romski nacionalen sovet i Srbija. Esavke forme trebela te misli. Okej, šukar ideja, kava tano, ko kerela pe lafi bašo javni politika, ali trebela te ovel nesavo romano telo. So ka funkcionirel, so ka nakhel. Ali lume so mangela te nakhel. Okej, palo dova ko tumen prostor, Trajan? Ja. Ov sasto, o Eko, nakratko, posle Songjul. Pa agjaar, Songju, mislinea deka akala gore dole zabeležinena te šaj posle te diskutira. Otprilika te objasninela amenge celo sostojba na nivo na semejstvo. Dujto buti, neli, o pokačuvanje na socijalno beneficije isto doprinos me dikhava le sar šuži javno politika ko momenti, kote so povtorno direktno nekako zasegninela amen amende. Sar lokalno samouprava radujnela ma so posle izvesno periodi isi amen lokalno samouprava koja so direktno ki sorabotka so centralno vlast, odnosno pozicioneri kova so avela lengere političko strukturata. E, mislinava deka odova tano jekh taro uspehja, pošto na siem odvojme, pa posle te rova deka dikh amen akana nešto na mangena amen, nego amen siem direktno sojuznikja so centralno struktura, em verujnava deka, sepak, manušalen sine amen samo jekh buti, jekh berš, verujnava deka trine beršenke sigurno ka ovel nesave rezultatija vidliva. Akala puti ka počnel o Edisi, o Alberti pa o Koco. Pa dobro, me mislinava deka trebela te ova harička postrpljiva, soske akaja nevi vrednost, akala neve politike, kola so kreirinen pe, em kola so kreirinena pe. Tane ko momenti ko jekh stand-by, soske i država celo fokusirimi tani ko proces na integracija e državakere ko slučaj e NATO em EU. Amen isi amen jekh možno asavki, te dikha deka akana keda i vlada počminela, na primer, akana but sigate ministerka za trud, hem o premieri zaedno ministerja za finansie, kile jekhe javno politikaja, hem sar merka tari vlada koja tani završimi, isi la termini, adava termini lakoro tano neslučajno, ma te kerel pe pozitivno diskriminacija Romenge, te na kerel pe averenge. Lake vakerela pe ranliva kategorija na građani. A ako laja te dikha, poranliva kategorija građani taro Roma, na postojnela. Koja so, na primer, bilo koja vlada šaj sine te kerel la, ama na kergja la. Možda na sine koj te diskutirinel andre, možda na sine volja, možda na sine strategija, ali akana šukari palo referendum, keda ka počminen dopolnitelno asavke merke, ka počmina tek te osetina soj tano adava kova so dži akana na sine hem sar podobrinela pe pohari, pohari klima. Neslučajno akana amen dikhaja deka isi jekh but tikno procenti rast vkupno bruto domašen proizvod. Isi amen jekh rast ko vrabotuvanje, rast ko plate, znači počmingje o javna službenikja, o doktorja, o učitelja, hem panda javera, počminela adaja lengiri disi stavka te počminel te džal poangla. Hem već amen siem ki jekh faza, faktički i vlada kerela buti jekh masek dive ko referendum, ko akala procesija. I vlada možda 10 divenge dikhlja pe 20 državni koncert. Sa adava te organizirine le duje masekonge, te avol tuke akate i Merkel, so možda na ali 20 berš nie kancelari germansko. Te avol tuke visok diplomat tari međunarodno zajednica, hem te avol tuke o sekretari za odbrana na SAD, adava značinela sar te avol tuke o prvo manuš tari Amerika. Agjaar. Dobro, našti te iklol pe akana do fazaja deka o referendum tano dovoljno, ajde romano prašanje ki strana. Sepak na, na, sa o procesija. Dži akana tano ki strana. Forcirina pe akava od ponedelnik, vtornik, ka završen sa o procesija, ka počminen o realno. Dobro, te dale možnost, te dale možnost. Albert? Normalno. Pa me prvo ka poslida, si amen kodaja razlikuvanje panda ki te rešinen pes amare problemija buća, valjani amenge pare kataro donatorja. Em amen na dikhasa nikad sar o budžeti trošidela pe. Soske dikh, amen dži akana 20 berš, sine sas amen bari podrška kataro donatorja. Znači, o romano putibe na ande les i država, tuku sa o donatorja pomožide, ki te ničol em kvalitetna kadrija, em te ovel investicije. E, dži akana amen valjani da harica te menizas kodali. Dikhas so i država šaj te kerel e Romenge. I kada valjani da te dikhas te soske dikh, tu si tu ki prošlo vlast, sine sas tu projekt i Skopje 2014, so sa kodala spomenikoj, te kerela pes kaj či, te na kerela pes koda projekti, te kerela pes e Romenge kaj či, i situacija ka ovel poangla. Ama amen mora te dikhas ko te rodas državna pares ki te rešinel pes amaro puti. E, ađahar ka akala neve procesija em reformija so kerena pe. Amen mora džangarde te ađahar. Soske vakera i zemlja. Sa si fino, sa si pozitivno, akana so kerela pe kodaja klima za minimalen prihod, te ovel amen te ovel amen case management, sa si koda fino. Me džan sar so prašava, vis kana džava ko socijalno, na, džava ko socijalno, jekh Rom kana džava, koda so kerela bući ki socijalno, dikhlja les avere jakhesa. Trašava koda ma te ovel. Em amen mora te osigurira i ko sako timi katar kodola socijalna case management, i ka ovel amen ko jekh Rom odori da ki te kerel bući, ki te dikhel sar džana kodola buća. Em dali kodola politike si len implementacija, ama mora te osigurira te ovel amen po jekh členi o khar katar amari kadri, kibor kadri, si amen so završide socijalna rabotnikoj, pa palem so nane len bući. E, kakaja si možnost te ovel vrabotime amare manuša. Ja. Gradonačelnik? Jekh direktno prašanje taro Eko sine kobor adava sine baši o referendum, o lokalno centralno palo kova. Okej. Prašanje, ama džanea, dengjum mange lafi ko posledno vreme te na kera lafi taro socijalno. Da, te na dikhena amen socijalno. Prepoznatljiva siem sekogaš koga ka iklova ko javnost te kera lafi amen o Roma, uvek keraja deka ake ka bajraren o socijalno, em adaleske treba te glasina, na džanava, red socijalna paketija kola ka oven amenge podobrime, em džanea sar i percepcija ko javera, so nae Roma, ake akana dža ko Roma, vaker lenge duj trin socijalna paketija, em gotovo, ola i tane pakuime bašo bilo save izbore. Em nazad džave koga pučlen ma baši sorabotka lokalno centralno vlast, na spomningjum adava so vakergje i Songju, deka ake ka vazden o socijalno na 11.500 denari, jekh taro považna bukja kola so ka desinen pe tari 2019, so ogled taro fakti deka avdive baš kergjum e šeficaja taro centar lafi, isi amen poviše taro 1500 familije kola so i primatelja taro socijalna pomoći. Ili 4000 vkupno ko razna osnove. Ama na trebela te čhiva akana i o fokus te čhiva le ko adava deka ake akana alo SDSM ko vlast, em zamislin, e Romenge vazdela o socijalno, em adaleske amen treba te podržina o SDSM. Na, naprotiv, adalea so isi akana o SDSM manuš andre gradonačelnik, taro lengere redija, em isi funkcionera Roma ko lengere redija, sar so jekh Vitalija, direktorka ki jekh bari institucija, o Denizi isto agjaar direktori ki bari institucija, on odorik i tendencija i te bajron o thana e Romenge ko institucije, nazad džave celo vreme vakerava sine deka trebela amenge terno kadar kova so ka šaj te predstavina le ki partija, te šaj te dobinen uče thana, ko pozicije kola so ka braninen e Romengoro prašanje. Ka irana ma, ka osvrnina ma leja da adava centralno, lokalno, dali planirinaja te roda taro centralno nivo. Džanea, amen te roda oja, znači amen rodaja, na deka na rodaja, iako siem terni lokalna samouprava, 10 masek samo, adalea so anaja akala lokalna akciska planija, adala prezentirinaja len da, dari kaj so trebela. Hem sikavaja deka seriozno mangaja te implementirina len. Jekh taro bukja so primer avdive sine ma ko kova vikingjem predstavnikja taro sa institucije baši o socijalna zgrade, so nudinena pe amenge poviše berša, te keren pe ki amari komuna, ama na sine len uslovija dži akana. Primer, na sine len ando dub, na sine dendi markica. Zamislin, avdive vakerela mange o manuš taro PUIK, vakerela se kaj na spremno, samo čekame na vas. E akana amen so keraja, ofto masek vreme, keraja buti ko anibe dub bašo adala socijalna zgrade. Ofto masek keraja. Znači, samo so khuvgjum sar gradonačelnik, duj masek pala ko adava, odma počmingjem te kera buti, ama džanea procesi, dodeka te birine firma ko tender, koja so ka kerel tuke o projekti, koja ka kerel tuke o dub. Em sa adava džala vreme. Em adaleske, Edis, na džana o bukja agjaar sar tu so vakerea preska, džanea, trebela odma te sikava, ako nekoj mukela tuke nešto realizirimo, hem tu ave akana nevo ki pozicija, faktički tuke i sa servirimo, dea o dokumentija, em ake tuke realizacija. Akana amen keraja buti, znači, tari nula. Znači, tu mora tari nula te ane nešto za da te avela adaja realizacija. Hem intenzivno, ake avdive sine amende o predstavnikja taro institucije kola so trebela te den po soglasnost, te ana o dub, hem šukjur e Devleske, naj amen koj znae so bare nesoglasnostija, znači, sovpadinena pe amare bukja. Ama sepak, isi da te privatna sopstvenikja, džanea, najviše ki Makedonija parcele retko te arakhe čisto parcela koja i država, Republika Makedonija, em koja i tani ko A1 ili A2 za domuvanje. Džanea, em adava sa lela vreme, dži kote tu štelujnea, mestinea, te avel pozicija, tu te šaj odma te gradine. Nae jednostavno, proces džala, ama keraja buti institucijenca taro centralno nivo. Nudinena pe amenge možnostija. Na siem sine spremna, sar lokalno samouprava ko posledna berša, hem amen akana, zamislin, henas keraja uslovija, za da te šaj te iskoristina adala možnostija so dela len amenge o centralno nivo. Agjaar. Ajde te irana amen akana ki jekh, oven saste baši akala publika so ine amen o prašanje, te irana amen ki posledno, so posle referendum, save tane sledna čekorija, načine, kola so trebela te streminen pe ko opštestvena promene ko Roma ki Makedonija. Edis, tu, o Alberti pa o Dobro, znači, o Kuco. So posle o referendum? Znači, o referendum bilo sar. Te ovel da sine o referendum, te na ovel amen, ka ovel amen sledno čekor palo referendum adava. Posledno čekor tano te podgotvinel pe i država. Ko proces te smeninel o ustav, te kerel ustavne izmene, o dogovor kova so potpišingje le o ministerija za nadvorešni korcija Asen Dimitrov, te implementirinel pe, i Makedonija te završinel pli domašno zadača, palo adava ačhola i Grcija te završinel pli domašno zadača, dži kote adava završinela pe o makedonsko sistemi. Adava ka usoglasinel pe so evropsko pravo, adava ka ovel pe NPA, o zakonodavstvo na EU, hem na Makedonija te usoglasinel pe, te počminen pe o pregovora ko najbaro visoko nivo. Minister za evrointegraciji, komesar za proširuvanje, pa onda ko potelno ki hijerarhija okova, te kerel pe jekh asavko, jekh plani, sar ponadari država ka počminel panda te na khuvel ki država, a već te koristinel EU fondija za predpristapni pregovori. Fondija kola so, na primer, ka iskoristinen len o ministerstvija, palo adava o ministerstvija šaj te mukhen len ko lokalno nivo, i adale fondencar, adale parencar potočno, šaj te funkcionirinen pe, te funkcionirinen proektija kola so i tane već čhivde ki cel, no te trošinen pe evropska pare, fondija tari Evropska unija. Adava proces tano, pred se, jekh energično proces, rodela hari vreme, ali adava proces alo ko jekh pobaro, sar te vakerav tuke, pobaro pregovor. Znači, akaja vlada, keda ali pred 11 masek, akava trebogja te kerel le 5 beršenge. A ola već kerge le za jekh berš. I amen mora te očekujna adala fondija te šaj te namalinel e državakoro budžeti ko institucije, te trošinel pe sar kapitali, a te ačhol amenge institucijenge, ked vakerava amenge institucije, hem o lokalna, hem o centralna, te koristinen pare tari Evropa. Togaš, šukjur šaj, dži togaš ka avel disavo investitori ili i država ka investirinel disi fabrika ki opština. Amen. I normalno, adava ka kontrolina le amen sar lokalna samouprava, i ate ka phravgjon rabotna thana, ka phravgjon odredena beneficije, kola so ka koristinel len akaja opština. Em normalno, te ovel tut firma, te ovel tut fabrika, na isto priliv ka ovel but pobaro. Adava tano jekh proces kova amen adžikeraja le previše vreme, no ake but sigate ka počmina te iskoristina adava, hem definitivno i država ka ola ko adava evropsko vozi, i amen ka ova ednakva ko početok phuvjencar kola so dži akana možda sine ki akaja stavka na siromaštija ki Makedonija. Ako lelem te dikha disave paralele, komparacije, kola države sar sine dži kote sine avrik tari alijansa hem tari unija, kozom tane akana unapredime. Togaš šaj te džal terno čhavo Rom, te zapišinel pe bizo pare, te konkurinel, te zapišinel pe ko CEU, te studirinel ko Strasburg, ko Brisel, šaj atar te anel, te vakera, odredeno leskoro poznavanje, te anel odredeno investicija fizički, te iskoristinel memorandum odredeno institucija. Znači, adaleske trebola amen akava referendum te na dikha le sar političko prašanje, ili pa amende akana trebola te iklova te glasina. Akava i tano zajedničko recepti za uspeh. Amen ikliljam, na ikliljam, akava ka desinel pe. Znači, najhari so verujnava te na uspejnel da o referendum, akava proces ka trajnel. No amen mora te sikava amaro česnost, amari energija, hem amaro zrelost. So, ako iklola ki Makedonija, soske o romano narodo i romani opština te iklol sar, demek, o Roma, akana ma te upotrebinav termini, na iklile. Soske keda šaj amen te sikava amaro političko zrelost, anglo but poviše, te dokažina deka amen poviše mangaja akale država, poviše siem integririme, hem amen masovno ka iklova ka da ednostavno amaro trudo, na glaso, me na vakerava glaso, amaro trudo, hem ednostavno ka da amenge važnost adava dive, deka amen daja amaro hango te šaj i država te džal ko adava vozi kova so vaćinava le evropsko, hem mangava te vakerav, akava i tano te šaj te završina amen. Mislim, kratko kova. Mangava te vakerav deka o referendum, ako iskoristingjam le, kozom poviše iskoristina le, odobor poviše benefitija ka resen e Romenge, hem ko centralno nivo, hem ko lokalno nivo. Agjaar. Albert? I konkretno prašanje da akava tano but jako, amen but paše siem, mane sar dža ki Evropska unija, misla deka dur amenge tano. Da, treba te rasa but amenge trebno, 18 berš. Pa dik, akana plan B, amen ki momentalna pozicija nane. Znači, na već e Romen te keren država. Avdive šungjum, šungjum katro Hasan Tači, so si misli, kaj so vakerela, i kaka regioni, Kosovo, na šukar rešimo ko prašanje, bi te na ovel podela na teritorija. E, akana amen mora te ova politička zrela, te dikha save so procesi avrijaldan so si ki amare kojšide. Em kodoleske, mora te keras kodeja stabilnost e državakiri, jekhar te rešidel. Na? Ki ma te ovel amen pal koda palem kaj apetitija em ki amari država. Kodoleske mislinava ki mora te dža so plan A, koda plani te uspejzel, ama amen o Roma mora te dikhas koda plani sar ka džal. Em mora ki celo proces, sar so ka džal em NATO, em Evropska unija, mora te dikhas koda skrining proces so ka putezel poglavje po poglavje, te dikhas sar amaro pučibe te čhas les uvek ki agenda. Znači, mora te ovel o romano pučibe ki sa akala poglavja ki agenda. Em o nevladin sektor, o političarija, saore mora te keras jekh natrešno sorabotka maškar amende, te dikha sar e strategija ka čhav, te ovel, kan ka kerel pes lafi za ekonomija, o investicije ili fondija sa ka džan ki opština. Kan ka kerel pes lafi za zdravstvo, sar amare manuša te ovel len kvalitetno zdravstvo, te ovel len pristup ko zdravstvo. E, akana ko so valjani te stremina samo, na? Me ka kerav tuke halica amaro organizacijski aspekt, na? Amen sar Romalitiko ko kaka pučibe ka sledina celo proces na pristapuvanje kon Evropska unija, em sar džana kakala buča za budžetiranje, za fondovi, sar kibor katar kada džala ko Roma, na? Pa da ka sledina. O dujto buti so amen dikhasa leske, amenge valjani vrabotuvanje ki državna administracija. Jekh katar kodala prečke si kodaja metodologija za balanser. Soske vakerava kadaja metodologija si amenge na kerela buti, soske sako ministerstvo akana so mangla ki te vraboti Romanke, mora te kerel jekh godišno plani ki te vraboti. Kana dikhasa kibor si zastapeno sa, znači, kodaja formula so si odoriga, amenge na džala u prilog. Soske na džala u prilog? Soske kodola manuša so si zastapime, o Makedonce te o Albance, na dena šansa o Roma ki te izdvojisen anglal. Znači, kodaja jekh buti mora te dikhas la, sar te menizol pes ki te ovel korist e Romenge. I dujto buti so mangasa te zastapina si isto kala socijalna zgrade so planirila te kerel pes, na te ovel palem sar deklarativno buti izjava katari centralno vlast. Koda mora ki te kerel pes investicije, te aven ki Šutka. Mora te ovel amen isto jekh sorabotka o nevladin sektor, em sar te ovel amen direktno pristap e manušenca, soske sine sar dži akana vakti o nevladina phanna peski kancelarija te buti, a nane sas amen isto o dopire e zaednica. Mora kaka proces te menizol pes, em ki te keras jekh opštestven dijalog sa o Roma te oven maškar. Ja, ja. O sasto, Albert? Kurto? Dobro, sar so vakergjum, me ka kerav taro naka lafi. Deka o referendum ka uspejnel, em deka o Roma ka podržinen, me sum sigurno 100%. So ponodori. Znači, so samo to vlez ko NATO, isi ma jekh podatok taro amaro premier Zoran Zaev, deka 0,6% taro vkupno nabavke, bašo potrebe taro NATO, ka trebel te del len i Makedonija. Adava i tano ko pare negde okolu 2 milijarde evrija na godišno nivo. E akana, džandor kobor iznesinela amaro budžeti godišno, em kobor amen trebela te izvozina za NATO potrebi, faktički adava i 70% taro amaro vkupno budžeti ki Makedonija. So samo to adava vakerela deka ekonomski i država ka zajakninel but. Znači, samo so ka khuva ko NATO, na ki Evropa, ajde te vakera, i Evropa trebela te usoglasinen pe o zakonska regulative, so evropska, o zakonja, sa adava, okej. Ama so samo to vlez ko NATO, amen siem ko godišno nivo 2 milijarde evrija pojak. Svesna da siem deka amen našti izvozinaja 2 milijarde evrija roba bašo NATO. Soske naj amen ni možnost, naj amen ni kapacitet. Hem akate amen dikhaja primer sar Roma, me sar lokalno samouprava, o možnostija te ana posigate o DUP baši industrisko zona, te stvorinav uslovija, te iskoristinav o potencijal amare opštinakoro, deka siem ko koridor 8, deka amen isi amen but baro potencijal em šansa te aven amen investitorija, džandor deka Kosovo, Albanija, Grcija, Srbija, sa nakhela tari Šutka. Adava i amenge ogromno potencijal kova amen mora te dikhaja te iskoristinaja le. Hem me ate dikhava amari možnost. Te šaj so posigate te ana adava DUP, nae lesno. Znači, dikh, adala manuša so kerena ki lokalno samouprava buti ko urbanizam, džanena sar džana o čekorja, jekh po jekh. Ništo nae lesno. Znači, tu ka ane o DUP, a ti isi tu ekspropriacija, isi tu, primer, adava so mangaja amen akana te ana le i 34 hektara, a ti isi tu poviše taro 100 gazdija, taro adala privatno zemljište. Tu mora lencar te beše, sarine trebela te den tu soglasnost bašo bilo savi inicijativa. Ama pa isi amen šuži mesto položba. Ola i tane svesna deka amen akana adava taro zemjodelsko zemljište ka kera le ko vrednost nešto. Ka ane ati industrijsko zona, adava akana šaj koštinela samo 5 evrija. Togaš ka koštinel 50, 100 evrija, džane. Ema te dikhaja amari šansa. Soske te na ova delo taro nas. Soske te na ikljova nedela, hem masovno te da amaro hango za, te pomožina amare opština, te pomožina amare manušen, te ana jekh, duj, trin fabrike, o podatok deka samo 1500 ili 600 aktivna baratelja na rabota i tane tari opština Šuto Orizari, vakerela amenge deka amenge na trebela but fabrike ili but pogojna, dovoljno ko amenge trin, štar da sarine te smestina. Posle ka trebel te ana avrijaldan e Romen. Ama realno, ka trebel te ana avrijaldan e Romen te vrabotina len ko adala fabrike. Ema ne za džabe pučljum le dali planirinela nekogaš te al te živinel ki Šutka. Ana te kera i Šutka romani država, ana sa o Roma te živina ko jekh than. Ana i romani intelektualna elita te ovel akate, me na dikhava len voopšto mange sar zakana, sar so kerena sine adava o poranešna politička lidera. Aha, akava i tano pametno, beša, ker le ki strana, vodin leske evidencija kaj dvižinela pe, kasa kerela. Voopšto na. Neka oven sarine, neka pridonesinen sarine. Em ako čače nekoj vredinela, em isi le iskrena namera e romane zaednicaja, trebela te nagradinel len, trebela te del le adaja pozicija koja so zaslužinela. Em samo agjaar ka dža angle. Oven saste, isi amen palo baši akava prašanje, o Akemi? Ki Šutka, ki lokal? A, ko centralno nivo, najverojatno na džanava kobor o Alberti možda džanela akava centralno. Dali? Palo da, Fari? Tu isi tu? Koj? Da, mi sad završinjen? Dobro. Da. Sarine siem za, jel? Javer nešto? Dobro. A ka irana amen, Albert, tuke direktno, dali isi tu isi brojka, odoja statističko, džanava deka kergjen istražuvanje, kobor o Roma ko centralno nivo vrabotime tane? Di, ko centralno nivo, čaore si već može te dikhel o podatok, tari statistika. Isi namalime o broj na vraboteni ko centralno nivo. Na, sine sas 1,4 procenti, akana si 1,3%. Znači, koda dikhasa kaj isi amen namaluvanje ko centralno. Ama kana kerasa ko globalno nivo, kana kerasa, nane amen podatok kobor vrabotime manuša si. Ama kana dikhasa i nevrabotenost, ja? Kana dikhasa amenge i nevrabotenost, katre 2013, dži akana si isto. 6000 manuša, spored Agencija za vrabotuvanje, vodidla. Em amen nane amen makar napredak, ki te ovel amen vrabotuvanje, ka dikha, katar te ovel 6000, kaj 130 manuša, te ini i nevrabotenost, ka dikha ki si amen anglal ki džala pe. Ama panda koda nane ki država. Agjaar. Si manuša so angažirena pe, amen sledila sa koda, me koleste vakeruma so mangava te, ki glavno problemi so si akana si koda metodologija ili balanso so vakerena, sar rasporedila o thana. Soske uvek o than si tu prvo, iako, na primer, ki jekh ministerstvo si tu dasa 65% ili Albanco 35, na? Uvek kana avela nevo vrabotuvanje, togaš palem birinela pes katar kodola o duj najbare etnička zaednica, pa posle o Roma. E, koda amenge na džala ki funkcija, em kodoleste amen mora te keras, te menizas kodeja metodologija, ki te šaj o Roma ki te den ko sistem. Agjaar, te Edis, pa posle te završina. Na džanav dali o podatok vkupno taro javna, državna službenika ili kumulativno so ima vkupno taro sa odola. Me mislinava deka da bi te vrabotinen pe, pošto objasningjum kola tano metode, sar tano istraživanje, realno na treba but akana te kera diskusija ko akava prašanje, ali mora te. Vrabotuvanje e Romengoro samo šaj po dogovor. Bešea, dogovorinea odredeno ministerija, gradonačalnikoja, možda isi jekh podatok so najhari vrabotime siem ko ramke na grad Skopje. Objasnea koja tani potreba e Romengiri, kola tani o kadrovsko potencijali, hem koja tani procentualno zastapenost e Romengiri. Okoapti amen siem sine ko jekh rabotilnica, kaj so o Elvisi sikagja amenge ko MTSF o posledna duj berš, koja tani stavka na rast na vraboteni. Isi jekh delo kaj so mislinava deka uštingja bajagi o procent na rast, ama o Čhibane hem o Makedonci isi len jekh borba, ako lenge e Albancenge sledinela 20 procenti, olen isi len 27. I da bi o Rom te khuvel, te ikerel o procenti Romengoro, trebela te ikave duj Albancon. Agjaar si metodologija, mislinava tu pošukar džanea la. Ali ako amen mangaja ponodori te dikha vrabotuvanje, mora te kera jekh distinkcija, dali mangaja te dikha generalno samo ko ministerstvo, ili mangaja ednostavno te vrabotina i zanaetčija. Opšto. Opšto keraja lafi. Ali amen isi amen jekh problemi so amen na mangaja te beša zaedničko, te kera koordinacija, te dža te roda odredeno vrabotuvanje 50, 100 dženenge, ali na te dikha amare prva krugija. Sepak ki Šutka isi manuša kola so isi len kapaciteti, kola isi len kreativnost, hem šaj segde te keren buti. Amen mora hari te phava amaro udara, ili sar so vakeraja sine, te phava o železno udara e vladakere, te khuven o Roma andre, hem adala Roma te potiknen poviše Romen. Agjaar. Te završina e kurtoja, palo baši jekh minuti, akava posledno prašanje, palo baši o referendum so posledno. Ko delo taro vrabotuvanje, nae ma iskreno te točno brojka sar te vakerava, nane točno odgovor te dav. Me bi vakerava nešto bašo referendum povrzima, dali amen kera but intenzivno buti ko teren, trebela sar gradonačalnik te ikala celo Šutka, adava dive masovno te podnesem jekh apel dži ko sa o Roma, te vakerav lenge deka idnina amari, amare čhavengiri ki Evropa. Dikhena, celo vreme diskutirinaja te khuva ko NATO, te šaj ekonomski te zajakninel i država, te šaj ekonomski te zajakninel amari komuna. Ako o NATO hem i Evropa pomožingja e Bugarija, koja sine but pala amende, sar država, ekonomski. Ako pomožingja e Romanija, adava amenge dovolno pokazatel te ohrabrinel amen, te verujna ki akaja ideja amare premiereskiri, soske dikhen, dži akana sine amen političarja ki Makedonija kola razmislinena sine samo kratkoročno. Razmislinena sine bašo lično benefiti, em razmislinena sine so ka ovel ako kergjum jekh spomeniko, sar ka reagirinel i raja. Nikad na razmislinena sine kaj ka ovel i Makedonija pala ko 5 ili pala ko 10 berš. Akana isi amen premieri jekh vizioneri. Na mangava kate te svatinen ma pogrešno ili te dav isi pogrešno percepcija deka sum me akana tari adaja partija, deka sum delo lendar hem vakerava akava, na, nego džanena, koga iklilo idejaja deka trebela sarine te ova jekh edno opštestvo, sarine kerena le sine delino. Neli, vakerena sine nikogaš nane te ovel, nikogaš nane te pobedinel. Ama o verujbe, prvo ideja, em posle te nametninel adava celo Makedonijake, angja le avdive kaj soj tano. Te aven celo svetsko političko elita ki Makedonija, so nikad na desingja pe ko posledna 27 berš sar so opstojnela i Makedonija. Adava i dovolno pokazatel deka i Evropa em o sveto mangela te dikhel e Makedonija ki Evropa, mangela te dikhel la ko NATO. Adava i dovolno pokazatel deka mangela e Makedonija te pomožinel ekonomski. Adava i da isto pokazatel koga i Makedonija ka ovel ekonomski silno, me mislinava jekh but baro delo taro akala romane prašanja, skeptike, so ka ovel pala ko referendum, ka oven rešime Romenge da. Džanena, ako sa adala svetska brendija, firme, marke, ale akate te phraven pogojna, fabrike, ma amen ka trebela te uvezina rabotna snaga. Ka trebela te uvezina rabotna sila, nane te ovel amen. Džandor deka ekvaš tari mladina ka mangen da te džan upre te živinen, ka ovel lenge phravde o možnostija. Znači, šaj nane te ovel leske dovolno akate adaja plata, ka mangel te uspejnel ko životo poviše, hem ka džal upre. Faktički amen ka ovel amen deficit na rabotna snaga. Agjaar. Adaleja da ka ovel... Te šaj te završina? Oja, adava i sar apel. Adaleja da ka ovel rešimo jekh but baro delo taro romano prašanje. Soske džandor deka amenge glavno problemi tano o domuvanje em o vrabotuvanje, koga ka rešina amen o domuvanje em o vrabotuvanje, rešinaja sa okola propratna da so avena amenge problemija. Adaleske, Romalen, nedela, 30 septembri, sarine zaedno barabar mancar. Me angla tumende, tumen pala mande, sarine ko Brakja Ramiz em 26 juli okupirinaja o škole, udžaraja redice masovno, te glasina za Evropska Makedonija, o Roma em i Šutka i tane za Evropska Makedonija. Agjaar. Oven saste, iako na ine planirimo akava ko krajo sar kova. Na ine planirimo akava te izgledinol adava, ama sepak i volja realno, i realno tani volja, agjaar, i adava i tano adava. Znači, oven saste so sine delo taro jekh, asavko jekh nevo formati taro panel diskusije, publikaja hem ko live stream direktno so džaja. Asavke panda ka kera taj ponodori ka asavke panelija, verujnen deka ka potrudina amen barem sekoja masek pana po jekh ko različna teme, akate but teme phravgjem. Jekh tema so mange svidžinela pe so ka diskutirina odma, tano odova dali o romane politička partija trebamo liderija te džan ko romane politička partija mo členstvo, ili pa trebamo ki pobari politička partija te klupina amen, te šaj te rešinen pe, neli, najlose o problemija. Phravgja pe tema kova kerela pe lafi baši o lično interes, soj tano baši megju lično em nacionalno. Sa adava ko naredna periodija ka, ko 24 vakti ka prezentirina le. Oven saste so sien sine delo, iako pobuter vreme lelem, mislinava deka sien sine interesna bar hem e publikake hem so dikhena amen. Dži dikhibe pa dikha amen javer panel diskusija ili pale javer TV debata ki ko 24 vakti.